Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Jan la ngai tah chun leiset hi angoi jenge. Eden a lhute athou tai. Hoiham suna si atiu chu. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Leng jouse leng le Zion a vaihompa chu. Mihem ten sumil thei lou ding. Amen. Alungsetna akidang e. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Hello, hello. Huhhing dingin ahung tai. Alem la sauvin van mithengte jouse chun. Tuisoh gil le leiset jong hi. Zion lo hen, hallelujah. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Jan la ngai tah chun leiset hi angoi jenge. Eden a lhute athou tai. Amen. Hoiham suna si atiu chu. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Leng jouse leng le Zion a vaihompa chu. Mihem ten sumil thei lou ding. Alungsetna akidang e. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Alem la sauvin van mithengte jouse chu. Tuisoh gil le leiset jong hi. Amen. ahung tai. Vang eipe diuvin, vana vai ahung kit tai. Amen. Eden kot kha ahung kit tai ahi. Lut in Zion kho vah tai. Hallelujah. Pa un, pa un, lhandampu kelngoi nou ahung tai. Lemon, hallelujah, amen, hallelujah. Huhhing dingin ahung tai. Hallelujah. Amen. Chulai a kigol ho chu hung no tang vo. Pakai ogin khongai uvin leiset a mite. Upa Mangneo. Mi min jong hung nong thei he. Pangam. Pangam. Pangam ngo, heu nang lai jing ta lai na. Pakai ogin khongai uvin leiset a mite. Pakai ogin khongai uvin leiset a mite. Ahung na ding ni anai tai. Itoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding ahi. Van huikong thing chunga aloupi aphon kichai niteng. Aman alhenchomte apuitou niteng chule. Adalhahte chengse vang chu kimgenthei thoh te. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong thing chunga aloupi aphon kichai niteng. Amen. Damun meidil a umte chu kum 10,000 100,000 lunggentheina thohlhum soh ding ahi. Hin ding ko jongleu, hung tei ding, hung tei ding. Van huikong thing chunga aloupi aphon kichai niteng. Van gou lo ding chengse vang chu a-emsel a um, pa lunglhaina um jou lou ding. Itoh gao kim lou, hung tei ding, hung tei ding, amen. Van huikong thing chunga aloupi aphon. lo ding chengse vang chu. A emsel a um, Pa lunglhaina um jou lou ding. Kitoh gao kim lou. Hung tei ding, hung tei ding. Van huikong theng chunga aloupi aphon kichai niteng. Hallelujah. Chung van gama ka in gotsa um. Mipi ho jouse dingkhom tau hite. Chung van gama ka in gotsa um. Ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa jing dingin. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Amen. Chu muna chun khatvei ichen ding. Kei dingin lhatdampu hung thi ta. Ka lhagao huhdohna ding jeh in. Setdimna leiset ahi. Setna kona peldoh ding. Van gam nom hoitah a cheng jing dingin. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Chu muna chun khatvei ichen ding. Phat tampi che jing ding o Pakai. Keima leikop jing e ti kahe. Manglou helin Pakai jin. Kichen khomna diu lim a. Vetnom vetda umlou chamna lengda. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Gimgenthei um talou. Chu muna chun khatvei ichen ding. Chung gam nom sana khopi a chun. Tilon hesoh genthei um talou. Kipana la sa jing ding. Chol le nan peisoh ta ding. Nunnom jing ding chung gam in nom a chun. Amen. Kum asot um ngailou. Kipana gam a chun. Van gama ka ingon sa u. Ana ngaito din Pakai chita. Amen. Lhadamna gam nom a chun. Lhadamsa lungset te toh loikhom a vahchoi la sa. Tuni phat mang ding hi Doctor Hegin hi ding ahin, Pathen vahchoi la sa ding, Nungah Chongneo, Pa Thonglen, Nu Nengboi, Evangelist Hoinu, Nungah Momoi, Pa Domang le loi ho. Atam lheh jeng e. Jongle, min Pathen vahchoi la kasa nom e tile, pi lou ahi thei lou jeh a chan piu hin tin lamkai hon, mo jouse Pathen vahchoi la sa ding ahi. Polanga khun auto 65164. Akingahna khu kilem lou dan ahin, anei penpen security pa Golhang Thinlal toh kijah to diuvin kahin hetsah e. Taona ina man khom diu ahin, Litan Mongkot lang, Sangkai Sareikhong lang, langa jong khun chilai manga taona mei tih khom a, mi lhomcha kiloi khom ahiuvin. Taona man ho khu, alhang mi, agam mi ho le atahsan lou, Pathen thuphon tahsan lou ho khun anuisat uva totnopna nei u ahin. Amaho ding khun pohnat um lheh jeng dan ahin. Tunin, amaho jouse jong kisuhhatna uva, Pathen aman uva, mi jong kibe theina dingin Pathen henga tunin taopiu te. Chule lhangsung gamsung jong tunin hesoh kei uvin ipi thilsoh um am. Chu jouse jong vangsetna toh insung mi ho jong taopiu tin. Agam mi lhang min jong eikounau hi, Pathen eikounau hi, ahetdoh theina dingin taopiu tin. Khulang ka kiu ahipoi, Ukhrul lang lhang, hoilang lang Pathen, igalmite hovin lekha apeh uva, gam dalhah dinga thu apeh ho jong, WhatsApp a imu soh kei uvin, an dalha jong um tan, amaho jouse ding jong tunin Pathen henga taopiu tin. Pathen a lungmonna kipana nei theina dingin Pathen henga thumpiu te. Taona anina a Pathen amanchah lhacha ho jouse kiphonna man gollhang Nek Robert ahin, lhachate ho jouse ding jong Pathen henga taona hin manpi tahsa lhagao a, ahat uva damna nei uva, Pathen manchah ahi jing theina diuvin Pathen henga thahatna thumpiu tin. Jani nikho counseling class vel 127 jong mi 37 tobang apangin, lolhing tah in chaina min Pathen henga kipa thu seiu tin. Tuni counseling class a hung jao ho jouse lhagao a pilhin theina ding jong taona an manpiu tin. Nam sunga lhagao mangthai, lhagao a pengthah lou lai. Adeh in chulai mun Pathen eihoupi nau muna Pathen thuphon dema ho, taitom ho jouse jong tunin taona an manpiu tin. Lhagao mangthai pengthah lou inam sung uva dimset in. Pathen eivil nau hi, ibonchauva lhagao a ipengthah diu, ama itahsan diu ma tup le doi le adeipi pen ahin. Tunin, atahsan thei lou lai ho le lhagao a pengthah lou lai ho jousen pengthahna nei theina diu le lhagao mangthai, khohsah le ngailu, Pathen lhacha ana thum u te. Ibonchan taonan mang utin, Upa Mangneo in taochaina in neipeh uvin tin, ihithei dan cheh taonan mang pan taute. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve, Pakai tun lha. Tuni nikho a chilai mun a Pakai, nangma thupeh dungjuiya nam pumpi salvah dinga, taona mei tih khom dinga, mi hijat pi nei pui khom jeh uvin ka kipah uve, na min theng loupi sangtah in ka hin thangvah e. Chilai kona taona mei kila sona, ka nampiu salvah dinga amun, amun a Pakai, taona mei hin tih khom ho, ka insung mite ho nangin hansanna le lungmonna le thohhatna napeh din jong na koma ka hin taopeh uve. Chilai muna na manchah jing, na lhacha Nek Robert ahin, na lhacha teni ahin. Chilai a tohkhompi na lhacha ho jouse abonchan nangin lhagao a na sundim a, Pakai, nangin na manchah jom peh din na koma ka hin taopeh uve. Tuni kin gon chomcha kimanchahna diuva nangin nei umpi uvin lang, chilai phat mun hin lu ding. Na lhachapu ahin, tengle na vahchoi la hin sa ding jouse nangin na dinpi a, ka kikhop u hi apat a pat acheichan geiya nangin na lhagao a nei opkhum diuva, na panpi na ngaicha hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin, Nungah Chongneo, Pa Thonglen, Nu Nengboi, amaho cheng hung kilhe dingin phat peuve. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin vangbohna jouse ti ta chun sang e. Hello, hello. Pathen vahchoi la kahin sah masangin, insung mite itaonau jal a, tulai kajinu damlou jeh in kera kaum jing lai hon jan hin, dama in jon thei a kaum hon jeh in nangho chung cheh a kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Pathen vahchoina dingin, Vomipa ti hi hin sang e. Hello, hello, hello. Thilsoh jong akidang tai. Pathen thupeh jong jui talou. Eima dei lam in ijon tauve. Ipan taute Pathen thupeh jeh in, na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena, hana nai tai idia kodah lou nahi. Pathen nikho hi luidung tui bang alhun na ding ajon jing. Kou kit thei hilou hinkho chesa. Vomipa kingaito na lhun na ding. Kipan taute Pathen thupeh jeh in, na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena, phat anai tai idia kodah lou nahi. Vete min na van choi ngai cheng ho, naocha ga ho abang tai. Ngailut tong so nem ngailou ho, achom a sumkon dang ging lou ding. Kipan taute Pathen thupeh jeh in, na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena, phat anai tai idia kodah lou nahi. Pakai chenna gam Zion khopi, chua chun lhun kangah le, Noah bang Pakai ging jing utin, Joshua bang Pakai song na ngai ute. Kipan taute Pathen thupeh jeh in, na insung kisem tup tan. Pakai jing na ngansena, phat Ana nai tai dia mudah lou nahi. Ana nai tai dia mudah lou nahi. Pathen in ibonchauva phatthei boh peh tahen, kipah. Hello, hello. Tuni phatna Pathen vahchoi la kansah ding chu ahile, kataona hi nasanpeh lou ding neikoi dem ti pa chu kansah ding. lou ham. Ahi nai Pakai, vangboh dinga lom kahi poi ho. Na mi ngailut chul lou chun, nei pu un, nei vangboh un, ka lon hi hin thei u lou. Ajeh chu na hinna thua ka mu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, chihna le hetna gou na sel chu nei peuvin, O Pakai ka tauve. Chihna le hetna gou na sel chu nei peuvin, O Pakai ka tauve. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoi la in sahpi ho jouse kipa uve, san khut ha beng na beng ute. Pathen in mangcha jing utin. Ban ana cha lou tin, Pathen vahchoi la sa dingin nungah Momoi le Pa Doungam le loi ho. Amaho aban ban a hung kilha dingin phat kan pe in. Hiche sunga chun Pathen lenggam nan tong khom kit utin, kiphalna khamkham ana sep khom kit utin. Nungah hon in donpi kit u le kipa um in tin. Tun Pathen vahchoi la sa diu phat kan pe. Hello, hello. Pathen lungsetna te ho ichang uvin. Tuni phat hoi, phat pha imusah avelin Pathen kahin thangvah in. Chule ka umna hung gamlat tah jeh a kahung kiloset dom ding ahi. Ka la sah phat jong kan la lep lal ding chan in. Mi naote nga tah ka sin jeh ahi. Mi nu tabang a kium le. Hung kihung gei hin tin hethem uvin lang chujongle. Taona a ka phong man, ka jih man poi, taona kahin ngaichatna chu keiho insung mite. Tahsa damlou a ka naopa pasal khat bouseh hi numei sagi lah a ama hi. Ti chung hu, tao jong kahung taosan tun aphadom tan hijongle. Mi khat taona sanga chu mipi taona chu Pathen in asan jo ding chujongle. Mi khat sanga mi thum taona chu ging jo ding ahi ti ka tahsan jeh a chu kahin sei hin tin. Pathen thangvahna dingin. Hello, hello. Vannoi leiset chang a min akoi gam. Hello, hello, hello. Vannoi leiset chang a min in akoi suh. Vannoi leiset kolthim vela, chitin namtin jouse henga, kipana thupha hi kasam neuve. Gamthip a khosam o khat chun, Pakai lamlen semtu un, alam sem jang un, nalunghei jun ati, phat hi sot taponte sopi. Pakai jin hitin ati, nangho jiuvin lang, vannoi gamtin kolthim vela, chitin namtin jouse henga, kipana thupha hi kasam leuvin. Pakai ahung nikho tengle, nabol a phat tauve ti. Ahin limna dem, itin nadon ding em? Chan ding ipi hintem? Pakai jin hitin ati, nangho jiuvin lang, vannoi gamtin kolthim vela, chitin namtin jouse henga, kipana thupha hi kasam leuvin. Kipana thupha hi kasam leuvin. Pathen phattheiboh peh tah un, kakipah e. Pathen lungsetna jal a, tuni chan a, hilai mun a hung taokhom u toh kilhonin, tunin jong, avahchoi la sadoh thei dinga, keiho cheng jong, lamkai ho a kona phat mun kahung chan jal uvin, amaho jal in Pathen kathangvah uve. Kahin sah ding u la hi ahile, Pathen sumkon agin a lei hi aum lou teng chule ti chu kahin sah diu ahi. Hello, hello. kikhop hile ailung a chung gama, chu amin kigouna sunga ka um ding. Chu amin kigouna sunga um ding. Chu amin kigouna sunga um ding. Chu amin kigouna sunga. Chu amin kigouna sunga ka um ding. Bonchauva dingin Pathen in phattheiboh peh tauhen. Tirva choila in sahpiu pa tia ho hin nunga momoi, mo cheng kipapi nau vesan khut ana beng kit ute. Phon louva khoh tah khat, mi jousen ihet diuva poimo tah khat kan phon ding ahin. Hiche chu ahile, Pathen lhachaten hin phong in ati jeh a kan phon ding ahin. Counseling class hi hapta seh in Saturday nikho seh in ana kibol in, jani nikho chan chu vel 127 ahitai. Pathen jal in lolhing tah in chaina um in. Tuni in counseling class hi hapta seh hita lou ding. Lhakhat a second Saturday nikho seh le um ding ahitai. Hiche hi taona hunga, hung kimansah a, counseling a poimo ho jong, amin le phone number kijih a, hitia chu call kibol ji ding ahin. Ka ginchat dan in tuni chulai muna pang taokhomna phat seh a hung ho jouse jong hi ijao soh kei tah diu tahsan aumin. Ajao lou lai koi tabang um em, counseling class a, khut ga dam diu a lungset tah in. Ka jao kha naipoi, counseling a ka jao naipoi ti sese. Atam beh poi, kipa me, adang seng ijao soh kei u ahitan. Ajao kha lou lai ho jong, khatvei beh hung jao tei dingin, kideisah nau, kan phong kit in, second Saturday, lhakit second Saturday, nikho le ina nga diu ahitan, pung 11. Amasangin lhung go tin, hiche tua ka dinna noi, chilang noi mun hi counseling class ahin, umna kineina mun ahin, hichea Saturday, second Saturday le hung jao dingin toh, hetsahna kan nei in, chukit le tua eiho, ajaosa ho, ajao ho jousen, counseling ijao, iphatchompi diu tahsan um soh kei jin, insung mi loi le pai u le nao sopi, ajao kha, ajao dinga ideisah ho, hin tem utin, second Saturday le counseling class hin pui utin. Hichea chun pan la khom soh kei utin kitho khom ute. Ajeh chu huhdoh ding atamin, Pathen lhachate ho le keiho bou, nei ngansiu le thei lou ding ahi, boncha kipang khom utin. Adim sehseh in tito le, dei um mama jengin. Lang noi lang hi mitcho ho, gollhang ho sese, tibukim lou ho geh u ahi. Saturday nikho seh le ibol le, Amaho hin jingkah athou va pat na pon khu, khumu lou sasa, alhep mo va, ana koi tup jiji uve, amaho ding jong khu hahsa lheh. Pon koina ho khu, almirah khu, lenthim in asai sai kisem pen kibol le pha ahi. Ahivang chong kibol jou poi, counseling class jong, jani nikhon jong, khut akidapsah nei le, avel a hung jao ho joh hi, atamin. Ahung jao masat pen ho hi lhom in ahile, thilsa teni a kona, lhakhat le khatvei bou bol taute ti, amani a kona hin phong ngen ti jong kan phon ahin, mipi ho jouse nahethem utin, kithokhom utin, hiche nikho le hin tamtah tah hin puikhom in, nang jong mi khat beh hin pui dingin pan ana cheh ding jong tepna kan nei uve. Evangelist Hoinu hi Doctor Pu in phasah phat ana kou ding ahin, tun Doctor Hegin phat ana pe tauve. Ibon un ding ute, khatvei, Pakai minin. Taute. Pakai, nikho hoitah, phat hoitah neipeuvin, nangailutna chate hijeh hin, nangma houkhom ding le, nangma toh kipol ding le, vanmi le vantil ho toh nangma vahchoi khom dingin neipuikhom uvin, hijeh hin namin kathangvah uve. Pakai, keima tah jong tuni khon chilai dingin deisahna neichan kit in, namanchah dingin kahung kilhan e. Kalhahsamna jouse kahen, Pakai, neinga kahin seplhah e. Nathisan in neitom in lang Pakai, nangailutna chate najah diuva pha, Pakai, thupha pha naseinom ho nacha mangsa in seitan tin, neihenga kaphat u le keimo jouse kahung kilhan uvin. Tua online a hung jao ho jong kataopeh uvin. Khonunga nathusei ngai ding ho jong kataopeh uvin, nangma loupina ding le nangma lunglama kimanchah theina ding uvin, ijakai nakhut a hung kilhan a Jesu namin a katao ahi. Amen. Tou tau tale. Kakivan dan jong kidang nasah diu, kasam sao jong natiu ja ding. Eivet nomlou ho dinga kamelset cheh cheh ding. Ahivanga, ibola hitia kisa kahim ti he ho dinga chu neikapipi diu ahi. Ajeh chu, lungset theilou, panpi theilou nam ihiu kilahna ahi e. Tunia Doctor Hegin umchan hi angol ahipon. Thil aum ngailou thilsoh ho, Pathen in hettheina pehpa, agil jeh het jeh a, nam mite ngailut jeh a, kanam miten he loiloi hen, tia hi asei tho sut tho abol kalval a hitia hi kisa ahi e. Nanuisat uvin, nanom nom nasei den uvin, hijongle mihem hina abol thu hile vang, adou jou lou diu thip maimai a, a in a kium ding ahitai. Asol khat um a, angansi khat um jeh a pang hamham ahi, ti ana geldoh uvo. Sam asao chan a, ilou chalnau kilahna ahi, ti jong ana geldoh hitiuvin. Pathen in eitun nom uvin, eivilnau kidang tah hi, nanam pumpin nahetthem teng uleh, nanam u katun ding, ti thupeh um ahi e. Pathen lou eitung diu aumpoi. Hichea kisei jingin, avel vel in, Pathen in hetsahna, melchihna eipeuvin, ilou chal uvin, ikisugim gim nalai uve. Sopite ho, lungset tah in, kakivan dan ho in, nalunggel u, nathu kisei ding ho hi lahmang nai nei hih uvin lang, neipu nathu ding kahin teme. Chukit tengle, tuni kho in kakipah behseh jenge, anti drugs campaign ibolnau register jong adim tultul jengin, khamthei idou khom u ahin, tuhin mi 100, 99 hin chi register a min isun tauvin, chiho dingin pledge card, promise card chu fill up ahitan, ijo tengle nakilah uvin lang. Chukit tengle, Pathen in bol in eiti chacha lunggil a eipeh ho ibol jing u ahi toh kilhon a, lekhabu isutsah u dei tinten na jong hi copy 2000 print out ahin, 900 avat cheng chu jan hin ahung lhung tan, 1000 lhing ding ahi. Akijoh doh, akila chai tabang in aum tan. Hijeh hin Pathen min ithangvah uve. Response ho hoiyin, chapang khangdong lekha simlai hon, tampi hon, kaphatchompi e ti message ahin lhah uvin. Ijal hin Pathen min ithangvah uve. Ajeh chu, Pathen in eimaho le eimaho ikisem louva, ikitil louva ahile, koima dang eiho ilungset ding um talou. Hijeh a hi Pathen in lunggel chom chom pohnatna eipeh ho, asei bang banga ibol jing u ahi e. Chuna hin, chi simkha ho, simlai ho, koi mi jat um uvam nakhut in tung uvo, tuni khoa college student ahilou ahile, chilai muna chi lekha kasim e ti. Mi jat um uvam, I want to see your hands, please. Yes, itam uvin na, mi 30 lang hi mai thei u hi. I'm gonna ask you one question, chilai kisun khat. Na. What are the six fundamental rights? Prize money um ding ahi. Ahe, nakhut in tung uvo. Yes, Minlal, please. Yes. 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 Wow, khut beh piu te. Ijo le prize nahung kisan de ka koma. Oh. Iti na melchih ham? Chia na sima kona na het ham? Na het am? Okay, adang ho la chia sima kona he um am? Okay. Chiva hi, damsunga suhmil louna di technique jong um ahi. Na. Hijeh a chu fundamental rights hin, chukit teng le ukim um am, jan khatvei a, ukim chu. Okay, metcho dinga na che ho chu, at least na melchih nalai am, na hin choi am? Hoila. Umang neo um am? Umang neo in ijat na melchih am le? Nan sei thei dem? Sei thei talou. Na. Ken revise ka bol lou hi. Ahe he um am chi jong hi. List som a sei in prize um ding ahi. Asei thei nom uvam? Hin sei o le, ipi pi sei am, ipi pi ham. A sequentially. Oh. Yes. Yes. Thao masanga ipi ham? Yes. A sequence adih tapoi. Chado neh ding neh thei chu alina ahi e. Bongnoi chu angana. Agupna chu ipi? Thao. Asagina la. Hilou, asagina chini ahi. Biscuit chu alina. Aban la. Atui, agetna dih e. Yes. Wow, khut beh piu te. Ya. Mark 10 lah a 7 amu e. Prize, second prize ala ding ahi jo teng le. Na. Hiche chu khatvei sei a ka melchih chu ahi na. Chuni memory lhohboh man ding dan ahi. Mi khatvei melchih mai, by heart mai mai lou a khonung teng le iti recollect bol ding ham ti hoi lekhabu a kisun in. Hiche chu hin tin, kipa um in, hiche register bol nailou hon jong, lungset tah in register ana kibol jing uvin lang, khamthei doudal khom hitiuvin, kihambol hitiuvin, hinkho theng mang ute. Chuna hin neh le don a jong kisutup utin, hichea soi, hichea kisuhlut sasa hon card hi na kichoi cheh utin. Kum khat kum ni jou teng le aman na hung um ding ahi. Ti chu thumapui a kahin sei ahi. Ale, tuni kho in, thu le la, thilsoh tampi um in tu hapta sung in. Vannoi thilsoh jong ana sa in. Eiho gam a thilsoh jong ana sa in. Tu hapta, tu lha sunga hi, tu hapta ni chi ta hi in. Hapta ni sunga, tu lha sunga thilsoh, vannoi a thilsoh lah lah thupi pen. Ahe um uvam? Ahe hen khut tung uvo. Chibai kaboh ding ahi, chuvang sum kipe ponte. Hang hepui nahet am, vannoi a March tu lha sunga hi, tuni date 15 ahi na, 15 ina lou ham? Thilsoh lah lah a thupi pen ipi ham? Yes, khut beng ute. Yes, chibai jo le ni vei vei kaboh ding. Vannoi a thilsoh thupi pen pen chu na. Vannoi leiset sem, hatchungnung Pathen Alpha le Omega. Abraham Pathen, chulai jong asun in. Abraham Pathen, Daniel Pathen, Elijah Pathen. Nangho Pathen kitipa chun, Kuki Zo chate min ija a simlou nam chu ahung vil e. Hiche chu vannoi a thilsoh lah lah a thupi pen ahi. Thupi nasah lou ham? Pathen loupi hen, i vangpha uve. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, atonsot a hingjing hatchungnung na Pathen u. Na, chilai a sunin, verse 58 na chun, hitobang Pathen in avil nam mite ihiuve, lungneo thei ihipouve. Alungneo na um uvam? Lungneo thei ihipouve, sopite ho. Vannoiya thil lhung ho gave hitiuve. March 5 a Pathen lhagao vilna thu ho hi phatah a study bol le agil dan dan chu na. Evangelist pa chun aseiyin, tuchung vang athupi mong mong e. Tuchung a thuphon vang athupi mong mong e ti chu. Ahung phon seh le tuchung vang hi jeng chu ti a chu. Na, ajeh chu verse 8 na hitin asei e. Ajeh chu hiche thil ho hi hung soh ding ahitah jeh in keiman navengbit diuvin, keiman kakoipeh nahiuve. Hijeh chun, achung langa isei le vantil asei hi na. Hijeh chun keiman vannoi dia kapeh kathu a, ati chu Bible aseina hi na. Jong kasutsa le, kana pehsa hitan, hiche thil ho hung lhung ding tahsa kalhen kamiten, hiche thohgimna ho ahin thoh diu. Hiche hi akipatna le abul ahi nalai bouve. Ipi seina ham? Keiman vannoi dia kapeh a kasutsa, kana pehsa hitan, hiche thil ho hung lhung ding ahi ti chu achung lang ivet ahile, tulai tah a gal um thu asei chu. Na, Israel, US, America kitho a, Iran gal abol khum thu aseina ahi. Hiche chu hoilai a kisun am, phat masa, tu Pathen hilou, nim hilou, amasa, keiman phat kalah a jong chun kana seitai na, eiho hi prophetic moment a um ahiuve, gal thu kum 2600 masanga ana kisei Ezekiel themgao in ana sei, chapter 37 le 38 le 39 a, Gog and Magog, Revelation bung 20 a kisun toh. Hiche khu guilhunna khanga cheng ihiuve, i um uhiuve tina pa chu. Pathen in confirm ahung bol kit chu o. Na, Pathen loupi hen. Hiche chana chu study kabolna chu ipi ham tile, pastor len tahtah ho jong chun, hiche hitante ahi e tia 100% sei ngam hi um behseh lou chu. A description chu akitoh chet jeng e. Israel sah langa kona ti ahile Iran ahin, Russia ahin, chung langa lengpa tile Russia tina ahi e. Gog. Ahi mong mong e ti chu, hinte ati chu, akitoh chet e ti kalval sei ding umlou. Na, Pathen eihung vil paun ahi e, ahung ti chu. Lekhabu a kasutsa e ti confirm hung bol na. Hijeh in aloupina agil jeh ihet u ngai sopite ho. Hijeh hin, tulai tah thil lhung ho hi, Bible a kisunsa thil ahin, eiho hi, khangvang pha hiu ham, khangvang se hiu ham? Na tahtah u nung? Ipi dinga, vannoi kichai ta dinga iti khangvang pha natiu ham? Vannoi a kihing sot talou di chu ve. Hepu ho hi vangpha vang lou te se tauvin tin akhangdong lai a kimanchai u. Nangho loi hi leiset a hi na. Rapture hung um pai le. Leiset a hinkho naman talou diu chu. Vangpha nakisah u ham o? Hichea chu vangpha hipouvin na. Pathen kouna chang nam ihi jeh uva ivangphat u chu. Pathen loupi hen. Ihahsat igenthei u tuni khoin gal um hih hen lang. Kiincheng soso hen lang hile Pathen don di khatcha um hih ve tau hen na. Inop nop a ichon diu leiset anop dan dan chu mobile khat ikichoi ahile smartphone na. Jingkho a kona jan khang iti kah nikho kichai ham kihelou chu leiset nop dan dan chu. Jat dang ho khangdong teu hutia hinkho manchai gam tau chu. Chu chun vangam lut naisai lou di chu. Pathen kouna cha lou na. Hijeh chu Pathen in Mark, Bible a khu Mark bung 8:36 na khu. Mihem khat chun vannoi pumpi nei hen lang alhagao manso le pi adinga phachom ipi um am ti pa khu. Na, hijeh a hi kouna chang ihiu, nam ihiu va. Tu jing jing a jong chu kikhom dinga kahung pung 12 lhin masang minute 5, 11:55 a chu chilai khu kahung lhun ahile va. Chilai hin jon mi ho chu school kai aphat kilap lou got chet a lhei tabang khun hung lhei thovin kidang kasa chu ipi adel u ham kati chu. Atahbeh chilai kahung le mi dim touna di kihol mo ta chu na. Hitabang a lhagao dangchahna inei chu na. Hitabang nam chu nam vangpha hi. Ajeh chu leiset hi sot talou ding ahi. Tua thil lhung jouse hi prophetic moments, end of end times. End times thuchim phat kichaina lang isei sei uvin. Kaloi ho chu kasei phat teng le, khatvei lon chu ka classmate ho koma Phat nunung ahi dan thu kasei in WhatsApp group kanei uvin ahile, khat pan. Ineo lai a pat a, vangam hung ding kisei, kisei jeng hung mong mong lou. Hitin kisulung, kisu kichapo te tin na. Ihet diu khat um chu, ahet lou khat um hi chu na. Neo lai jong chu end times ta chu. Ahivang a tua hi end of end times hiu chu. Achaina jong among mong mong. Na, Aizawl iche ding ahile, Seling kiphai ta chu. Aizawl kigalmui ta chu. Ipi jeh inem tia ahile, Matthew bung 24 chang 14 na khu ipi asei em. Matthew 24 verse 14. Hiche kipana thupha hi vannoi pumpi a akisei chai soh teng le achaina chu hung lhung ding ahi na. Gal le tol thugin ho chu achaina sign hi a, achaina khon tia chu vannoi pumpi a Pathen huhhing kipana thupha hi kisei chai phat teng le Pathen lenggam hung lhung ding, vannoi kichai ding ahi. Tuni khoa kasei jong hi YouTube a kilha chu America pan jong ajah ding, Bangladesh pan jong ajah ding, Burma pan jong ajah ding. Internet um ta chu satellite a na. Ineo lai toh khang kibang talou chu. Nahethem uva? Hiche maimai jeh a chu vannoi kichai ding tai ti chu ihet diu. Anina chu Iran kiti hi Bible a Persia ahin, Persia kiti chun Israel ana ven a ana tundoh jiji, Babylon, Iraq lengpa ana suhset phat jongle. Phat kichai teng le Iran kiti hin Israel ahin do ding, chuteng chule akichaina um ding ti chu Bible a Ezekiel a kisun chu ahi. Achuti ahile, sopite ho, thil dang dang iboipi uva, chilai a lhagao hung vilpa hi tuni chan geiya hi ham hilou ham tia iboi boi nalai uva ahile chun, a main point message chu imansah diu ta chu inam pumpi uva Pathen kouna chang nam ihiu pau hi na. Achuna umlou ding chu mem, avangse hi diu ahi. Hiche chu ahin, sopite ho, Israel chungchang thu ipi ti tam tia ahile, February, World News a ga che hitiuvin, February 28, tu hi ani 16 ni ahitan gal kipat a kona chu. USA toh Israel chun kitho in Iran ana bolchah tauve, eiho pau a sei dingin. Hitichun chomlou kah a kichai ding ham tia gel u le aginchat sam Iran te chu aha pan kei uvin tuni chan geiyin ading uvin. Iran te chun asum nei jouseu chu galmanchah bolna ana choh jiuva, mipite chu lunglhai louva, vaicha tah a koi uva, ana kisinsau ahiuvin. Galmanchah missile chu alom machang a neiuva kap kap jeng nalai u ahi. Hijeh chun, tuhin Donald Trump jong alungdong tan, ajeh chu ama gam langa pressure sang tan, petrol man hung khang ta ding, eiho langa jong petrol man khang nailou, khang thei ding dinmun a um ahi. Ibola khang lou ham iti ahile, aminset ding kivenna chu Donald Trump in Russia te thao chu gamdang hon akichoh ding uva ni 30 chance apeh u chu. Chuti lou hile, Iran kiti hi idinmun u hi, eiho toh kibahna part chu Strait of Hormuz kiti hi. Strait iti ahile, twipi khanglen ni jopmat twi lam khat ahi e. Strait of Hormuz kiti hi Iran toh Oman kikah a che twi lam pa chu ahin. Vannoi a thao chena lampi, thao che hi 100 lah a 80 business line chu chilai a chu che ahi e. Chilai chu Iran ten atoupha u. Eiho, phaisung mi ho toh ikidou lai uva Kangpokpi toupha tabang. Na, boina um le chichu ikha tan uva ahile boi jijiu. Hiche tabang khu Iran in akha tan. Akha tan phat a chu America gam a jong oil price ho hung khang ding ta. Hiche phat a chu, aman jong India ho, India jeng a jong ni 30 chu Russian oil thao na kichoh thei u ahi, tia chu asei le, Russia chun phaje asah kit a, thao man jong adei jat jat akisah a. Tua hi Russia kona nop da vannoi in thao akichoh u le, Russia hi hausa tultul kit ta chu. Nikhat a hi $130 million man thao akichoh doh. Achuti ahile alangkhat a Ukraine, US le European Union hon support gam chu tija kit. Russia in sum akimu kit ta ahile keihon kathoh lel kit diu ahitai, galmanchah a hat kit ding. Na, hung hat kit ding gal hi, Ukraine war bei talou ding ahi ati kit chu. Achuti lou ahile Russia chu economy ha boi a boi man hita chu. Achuti ahile vannoi gal hi mo thip talou ding tina ahi. Ahivang a khat thil khat chu assure in Iran hin missile, ballistic missile, nuclear ima ho abol jing lai a hi atup u chu thil dang ahipon, Israel kiti hi Middle East a umlou ding gam khat um kha ahi. kisumang teitei ding ahi ti hi Iran in aboipi chu. Abana chu Iran in a support USA chu kapset teitei ding, nuclear a kapset ding ti chu lungtup anei jeh uva chu Iran chu amani in athoh lel lhon. Hijeh a chu tu chunga gal hi US in Iran mite koma gal abol hi, Iran miten amaho lunggel a chu Iran mite chu hung kiha pan uvin tin, a government chu suchai u le, asung la konin hung ha kipei u le ti agel u ahin. Chi ding jong chu um kit lou hi, public movement ati a expect abol bang uva um kit lou. Chua asuhsah um lou ahi gal hi. Chelha jing. Donald Trump in keiman ngatang kate kati phat phat le bou kangah ding ahi ti chu asei lou. Chi kalval a sei ding um talou ahi. Hijeh a chun, aboi ahitan, Russia in sum akimu ding, Iran vang chu hatmo ding. Lhasam a hung lhasam ding. Alhasam ahile Middle East chu chamna vang chomkhat um ding. Bible a kisei. Ezekiel bung 38na chang 15 a kon a. Israel chu abang bei a, bang kisa lou a, hinkho nom khat chomkhat ahi man ding ti hi chu peace. Hiche chu guilhung gotna. Sot lou ding. Chuphat teng le chun, galpi hung kipan ding. Achom lama sei dinga chu Bible prophecy hung lhung tultul jeng in chamna chu vang chu vannoi a um talou ding ahi. Chi chu hin, saupi chi leu hen, saupi sei ding hin, Armageddon chan isei lhung diu hin, sei dau hitiuvin, Bible scholar hon, phatah in sei le kicheh jon tin, eini het diu khat chu. Thil lhung jouse hi Pathen in chiva seisa hi, Bible a sei chu alhung tai, ni nunung ahitai, kisempha hitiuvin, Pathen in eivil nau hi, aphalam in mang hitiuve. Separate administration ahile gam tum muna ding bou in athupi tapoi, tu chung Pathen lhagao vilna chu isei ahile na, ivet mong mong le lhagao thu ngen asei chu mem. Vangam anai dan thu sei ta chu. Chulai a hi verse 8 na sei chu, kalhen kamite, tahsa kalhen kamiten, hiche thohgimna hi athoh diu ahi. Chomkhat chamna um ding, chujou phat le galpi um phat teng le, Israel mite chu gen a gen thei ding hi chu. Kaga gel in tulai Bnei Manasseh ho kalung ahung gel in hi. Na, Israel gam mi sate ho hi tu jeng in jong, mi 300 hi, tunai cha le che ding u, 5000 hi, next kum phabep jou sunga hi target Israel Parliament in pass abol uva mi 5000 mi hoi toldoh got u chu. Pathen lhagao in asei chu, tahsa kalhen miten hiche thohgimna ho in thoh diu ahi. Athoh dinga che thouthou chu, eimi ho dinga jamna ding umlou chu men. Nomsa dinga Israel ijot u jongle, ihung genthei thouthou ding chu men. Chomkhat chamna um ding, galpi chu chulai mun a kisat thouthou ding. Hijeh chun jamna ding umpoi, hilai mun Pathen hung vilpa bou hi kisan diu ahi bou ve sopite ho. Ajeh chu ihung vilpau hi, vannoi leiset sempa hin, kanam deilhen nahiu ve tile, chuchu ahi jenge. Seisu seitou itho vai le matha diu ahi sopite ho. Ihetlou khan sei inge kati, igel phah lou maithei u hin. Kaha sei mun mun kasam hoisauna Mordecai's group hung kipatna jong chu Esther bung 4 toh bung 6 kikah thu hin. Chuna hin, chulai a ipi thusim um am iti ahile Persia kiti chu tua Iran iti pau hin, lengpa Xerxes khang ahin. Chulai hin, Haman kitipa in aheuvin, Haman kitipa hin Israel te Susa khopi a Jewish, chulai chu Hebrew mite atiuve, Hebrew mi ho chu tha chimit ding ana got u ahi e, nikhat sunga, chi thupasa ana bol a chu. Koi in ana dou am, Mordecai le Esther ahi lhon e. Apa cha lhon ti ding ham, apu cha lhon ti ding ham, apa cha lhon hi ti chu na. Ana dou lhon ahin, ihet diu chu, ana jou lhon e. Haman in, amaho tha ding, suhchimit ding agot chu, Mordecai kikhailihna ding gallows, tahbeh jong ana sem chai chu. Koi kikhailih am achaina? Ama mama kikhailih chu na. Iran in jong Israel achou achou a, suhchimit ding agot chu tua hi Iran hi suhchimit a um tabang hita chu. Na, a security center u, a galmun jouse u, a station tampi suhset peh hita chu. Achuti ahile Mordecai toh Esther chu ipi phung a um ham, Israel phung 12 lah a hepu, ipi phung hiu vam? Nahet uva? Koi ham ahe, quiz bol kit taute, Miller nahet am? Mordecai toh Esther chu ipi phung a ham? Koi ham khut tung o? Benjamin phung ahi, khut beng ute. Na, tua Israel suse hi koi ham, ipi phung a mi ham, Prime Minister pa hi? Benjamin Netanyahu. Nahethem uva? Benjamin phung mama in asuhset. Asuhset dinga kigon chu reverse hi a. Mi thang kampeh u le Iran chu ama oh kit ta chu. Na. Agilna hi, ihet kha lou chu na le, Benjamin phung mama in Iran chu asuhchimit e. Bible study hon khun abol, asut sao kit uva ahile. Tua a Prime Minister pa, a President pau, akithat pa chu Muhammad Ali Khamenei jong chu Amalekites phung line ahi ana ti peh kit u chu. Chuchu ahi peh in. Chuchu Benjamin phung min ana suhset ahi. Sopite ho, tuni kho in, Pathen in thil hung hi, Bible a kasutsa ahitai. Vannoi hi sot talou ding ahi. Nangho ding van gam a mun kakoi peh uve ti hi, inampiu in kisan u ngai e. Achuti lou ahile, ivangset behseh diu ahi. Tuin, aban, eiho society chungchang thu hi isei diu ahin. Chumasang chun question khat kahin doh nom in, inam pumpi ho le tuni khoa chilai mun dem a kisalel ho, question khat kahin doh nom e. Taona imang mang uvin, Pakai neihung vil uvin, lai sem uvin. Jan hi la jong chun la thah khat kangai hin le, Pathen neihung vil un, neihung sem pha loi loi uvin, ti la chu hin alai in. Ale Pathen chu iti hung a, iti hung sem phat ding uva nadei uvam ti hi question kadoh nom ahitai. Na, thil khat idoh a ithum a hijongle expectation khat kinei chu. Ahiloule chapang ngol banga lunggel detdet lou a, icha ipate koma idom dom a karpo kithum ham? Ithum a ahile hung ding dan jong chu hisap khat ikoi u ngai chu ona. Pathen neihung vil un ti hi, neihung sem pha uvin kiti hi, ikamchang u hi akum akum a ihung taonau ahin. Pathen eidonbut ham, donbut lou ham? Ale tuni khoa hi chilai mun a hung ho hin eidonbut tauve ti hethem uvin, ahi mong mong e, adih e, 100% e. Kasei ngam e, Pathen loupi hen. Tunia ka question doh ding hi, chilai mun dem jing nalai ho, tu di chan geiya dem nalai ho hi. Ijo jong athu kahin sim doh ding ahi. Ipi ti banga chu Pathen chu hung hen tia nagel u ham? Na. Pastor khat aumin, kho khat ahin. Nikhat hi, local pastor ahin ama chun. Ago hung ha ju behseh tan ahile, ago chun, akho chu ahin chup tultul tan. A quarter ahin chup tan, akeng chan ahung phah phat chun, tui chu go chu nga talou. Ahung mite khat scooter in ahung lhai in, "Pastor, scooter ahung touvin, ijam doh ngai tai, ikho hi tui in achup ding tai, go la tang poi," ati. Chi jengin keiin Pathen in eihung huhhing ding ahi, ati chu. Asol ta chu. Akhup chan hung ta chu, hung khup mong pa hi jeep khat hung lhai a. Ahoubung mite man, "Pastor, hungin nalhoh doh tange, achuti loule na in hi tui in achup dingin aum tai. Kei Pathen eihuhhing ding ahi katao ahi. Pathen katahsan e, chi jeng tan," ati chu. Na, chi phat a hi, a-op chan tui in ahung chup phat a hi, motor boat khat hung kit a. "Pastor, ei mong mong poi. Chi vang tou jengin. Achuti loule tui in achup ding ahi. Kei Pathen hing a, Pathen katahsan e, eihung huhhing ding ahi," ati chu. Anung sol kit. Achaina chu, alhup tah ba thi ta chu. Van gam a hi, Pakai Jesu koma thu akiphin ta chu. Nang katahsan a, kahoubung mite koma, tahsan na hin proof na dinga chu, neihung houdoh dinga katao a, kavetsah ahile, neihung don poi. Tuhin, houbung miten nang iti natahsan diu ham tia question abol chu. Pathen pan, scooter kahin sol in, nasang nom pon. Jeep kahin sol in, nadei da in. Achaina in motor boat kahin sol in, koi nangoh ham ati peh. Tuni a Pathen in, asesa, atel dehsa. Tuni khon GMFDI hi ngoh hih beh uvin, GMFDI jan hi thu hi bouve. GMFDI masanga houbung a kikhen telsa, phung le chang a kikhen telsa hi bouve. Aset be din mong mong um talou asesa hi bouve. Bazar sung iche jongle khamthei a, aning aning a, open tah a na. New Bazar a khu lampang ma, number 4 kikah chu vannoi a umlou tabang ahi e, ogam a um hi. Kiletsahna di imacha umpoi. Vannoi a houbung jouse tamna pen le denomination na kimna pen chu Lamka khopi hi bouve. Akihou thei khu jong kium le lou hi. GMFDI jeh a, akihou thei lou phabep hung kihou khom thei ham ham joh hi nalai hi bouve. Hiche chun chilai mun ho jeh in houbung akeh tele asuse natiu chu jachat um tah thil ahi bouve. Pathen in ngan eihung hiu, neisem phauvin ti taonau ka, kanau chu Pathen aja e. Eihung vil phat uvin, gamtin isei den kit uvin. Tunia kadoh chu, Ipi ti hung vil le na lunglhai uva na san thei diu ham ti question ahi. Na donbut thei diu hinam? Chuchu donbut thei deh lou a, na mo tintin uva ahile, i genthei nau sang jom jom nalai ding ahi sopite ho. Hiche jeh a hi, hethem loi loi inte tia kei hi, kisugim a hitia ngol banga in kho kaman ahi, na ngol vang kahi poi. A solution kahet jeh a kapan hamham ahi. A solution umlou ahipoi, i san nom lou joh ahi. Ka nam mipi te na gel diu ahi tuni kho in. Pathen hitin asei. March 5 ni a i hung seipeh u chu hiche ahin. Keima hingjing hatchungnung Pathen kiti hi, mihem dan le mihem hetpeh a chon ngailou. Mihem lungti dan le mihem kipasa, mihem dan a chon ngailou. Mihem dan le Diabol dan sumang thah ding le keima dan thu ngailutna bou tung ding a hung hingjing hatchungnung na Pathen u kahi. Pathen loupi hen sopite ho. Pathen hi mihem lungti dan le mihem kipasa, mihem dan a chon ngailou kahi e. Pathen hung di dan i hisap u jong chu i sei thei lou in alai hi chu mem. Sei thei beh u hitivin. Hiche tabanga hung di dol ahin. Hihen i tiu le, Bible hi kilepna in i sei jing uvin. Bible a in la, Meitei toh Kuki Zo gal thu mong mong la kisun pon. Imaban khankho diu i lhahsam nau kicheh tah in la sun pon. Chulai mun a na gamsung sutheng uvin, ka opkhum nom e kiti hi Bible a kisun lou pi chu mem. Thuguh kiti chu Bible a kisun ding hilou chu mem. Pathen in thuguh len cheh get tabang ei seipeh u ta chu. I next edition uva hung jao ding ahi. Sopite ho. Bible hi akim kei e nati uva ahile, hoilai a kisun ham kati le koiman answer abol thei lou chu. Koi ham Bible kim kei kiti na hi. Asun jong aphat chom chom. Ethiopian ho, Christian ho khun Bible hi 66 book sanga tamjo nei u chu. Catholic hon gup a hap beu va, ijat. Na, extra nei nalai u. Pathen hulha khum ahi, Pathen phattheiboh thu ahi, jongle, Pathen chungchang thu jong 1% jong asei poi kati chu. Pathen athupi dan dan chu eiho het jou jai hilou pi chu mem. Hiche hi kilepna i nei uva, i kilep ngol ngol uva i boi diu ahi. Hinna ding le huhhing channa ding a akim kei hi, abulhingset ahi, avat a um poi, adih e. Hijongle, Pathen in thuguh tampi hichea sut lou anei ti het u ngai ahi. Ijakai bol thei Pathen na. Hiche hi, sopite ho. Hijeh hin, tuhin, Pathen in eipeh u la ngaitah, na gamsung sutheng uvin ti la hi. Evangelist Hoinoi in eisahpeh u hen lang, music hin ready uvin lang, chuphat teng le, Pathen eipui dan hu thu, local news a i hung lut diu, chuphat teng le, ipi ipi hung kisei ding ham chu i het diu ahi, Pathen eimapui diu ahi. Na, tu chu war news le, ijakai athum apui chu chu hintin. Taona pumin Pathen la hi ngai hitiu ve. Ajeh chu, i kisuhtheng lou lai seuva, Pathen vilna i pom lou lai seuva, i genthei thei jeng diu ahi. Hello, hello, hello. Bonchauvin ana sakhom u te. Hingjing hatchungnung Pathen in adeilhen nam mite chunga galdou dinga kisalel ho chunga Pathen thilbol lhung ding. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka opkhum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, chulsa gam nei na nung lo ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deilhen ka tundoh ding u. Ka mi Israel nam mite jong, mi khat le ni kitah jal in, ka ngaidam in ka vangboh jin, gamsung hop thum na nung nangho kisutheng un, keiman ka op khum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, chulsa gam nei na nung lo ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deihen ka tundoh ding u. Pakai, ipi kahi uva, hibang lom lom a nei ngailut u ham? Chonse kahi bou ve Pa. Ka gamsung u sutheng dinga nei deisah nau, ka sutheng ding u hitai. Ka kitepna molsona ding, na gamsung u sutheng un ati. Chuteng gam chu saho jeng jong, keiman ka lepi diu ati. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka op khum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, chulsa gam nei na nung lo ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deihen ka tundoh ding u. Keima thupeh na jui uva, na molso leu hiche gamsung, chengse hilouva na pu na pa, achot phah lou gam jong penge. Tunin nangho kisutheng un, keiman ka op khum diu ati. Vannoi hetna ka tun ding u, chulsa gam nei na nung lo ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deihen ka tundoh ding u. Atahsan cha nangho jal a, ka nam deihen ka tundoh ding u. Pathen thangvah nom tahen. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Praise the Lord. Evangelist nu jal in Pathen min in thangvah uvin. La sempa Pu Pi jal in jong Pathen min i thangvah uve. He Pu Sem hina chu nai Pu. Henge. Pathen eipeh u la hi e, nangho kisutheng uvin, na gamsung jong sutheng uvin. Thil ni hi e. Ijeh a chu, kisutheng utin, register a min kisut ute, kiti hi, hiche thujuina khat ahi e. Number one. Potdoh bu Exodus bung 19 na khu sim leu hen na. Phat lut ding ahin, kei houin hitin seiyin katin. Bung 10na, chang 10na, bung 19 chang 10. Exodus, Potdoh bu. Pakai in ajah, kei houin tuni le jing sung hin mipi kisil thengsah in. Nichen ponsil a kisop theng uva, thaini kigosa dema um diu ahi. Thaini le Sinai molvum a hung kumlhang teng, japi nei musoh diu ahi. Na, gamthip gam a chu, Pathen thil kidang huja bolpeh vanga, Israel mite kiphin uva, Moses koma atahsan louna thu asei sei le Pathen lunghang a, khatvei kakimusah mong mong ding hi. Thaini teng le kahung ding hi. Na, chilai muna, adem dem hon, Pathen in anikho tep ngaipoi, ahung ding, hoiya tep ham ati chu o. Amasei ngaipoi, ti ho loi in chi kingai uvin. Na, thaini le kahung ding hi, ni thum jou teng le. Right? Hia chun Pathen toh kilamto ding chu then angai e, ivan u jong athen angai e, tunia hung ho hi natheng sitset uvin. Ahoi ahoi lou chom, namai u jong avah in, khamthei nabol pouvin, khaini mom chu kei namai kavet jongle kahet jeng chu me. Powder ijat hung kisu, hung kinu jongle kahet jeng chu me. Na, khaini hi poison hi chu me, suicide ei le kithat hi chu. Avun a kilang kilep thei lou hi chu me. Na, khaini maivun lhepna ding khu, tanakha itiu ham, Moreh a kona, a ing lele ho bou khu inu le mang ham ham hi. Foreign powder ho le cream ho nasel mang jou lou hi. Khaini mom khat chu nahin ngai le lha thum kah a vo song kikhel jeng e. Hitabang chu e khaini net dan a chu Pathen adei poi, nangho nahoi sitset uvin, nahoi uvin, navah sel uve, Pathen min kathangvah e. Theng sitset dinga, kisutheng dinga Pathen in eidei u hi, Pathen hou ding lamto ding te hi, eiho inamse pouve, Pathen min kathangvah e. Chuna hin, thaini chun Pathen ahung tan, agimnei behseh in ave ngam pouve. Na, Pathen in Gabriel ahin sol a, hiche nikho teng le ni nga jou le ni thum ni jou teng le, pungdan hija le ati le, ahi jeng e, Bible a umsa hi. Koi tabang in Bible a um khapoi ti kha le, asei khel ahi. Hiche khanga chu AM PM chu ana kisum lou, ghori watch ana nei lou jeh uva sei lou mai mai hi. Thaini jingkah teng le ti chu. Ei power 9 AM hi mai thei chu mem. Chutabang chun, March 31 chun, 2024 chun, Easter Sunday jingkah chun pung 7 le kahung ding, matah a tia hung jeng chu Pathen ni jingkah khat chu na. Matah a hung chu tabang banga chu. Pathen in jong Sinai mol a ana sei tan. Chuchu kisuhtheng ding thu Bible a kisun in, anikho hung vil ding asei jong chu Bible a kisun e. Ti heu te, koima kilhep sah, lhahsah pou te. Chuteng le, ka nam deilhen ka tundoh ding u ahi, ti chu lai in asun in, aphat tin in Pathen in ahung vil sel e, eisei peh uvin. Anukhah pen March 5, tulha jeng jong chun, hapta ni masang jong chun hitin asei e. Keiman ka umpi jing ding nahi uvin, dalha pong katin, keiman nahung vil jing nauvinge, Pathen loupi hen. O Israel, nangman vang, nahuhhingpu nakisan pon, Israel tahsa Israel ho sei ahi e. Ahin tunin nang khel a lhagao va keiman cha tia nam khat katungdoh tai, Pathen loupi hen. Nadalha pouving tin, keiman nahung vil kit nauvinge. Keiman hiche hettohsah dinga ka vantil theng Gabriel hin sol kit nange, Pathen loupi hen sopite ho. Pathen nam deilhen kahi, ihiuve. Hiche hetthem uva ahile na. Tuni khoa hi. Nobi sah di dan dan u chu na. Eihon hetthem uvin lungmong uvin. I kati ba gali ja dum va hi kei kalungmong mong jeng jong. Lunggim kakipeh got le hithei mong mong lou chu mem. Hiche Pathen in. Ka nam deilhen nahinau photchetna ahi ti chu. Na. Hiche lai mun, GMFDI tina hi. Hi keiman nangho dinga mun thenga kalhen peh nau mun chu ahin. Nangho dinga hiche lai muna kona hi tahsa le lhagao va phattheina, nadon theina diu le phattheina chan theina diuva. Keiman hiche lai hi kalhen peh na mun u chu ahi, Pathen loupi hen. Pathen in Israel te houpina dingin Sinai mol mun theng in alheng in, hambohna mangchan, na, hamboh toh chun, hamboh sunga konin a-oi in ahin houpi in, na, hamboh toh kihou poi. Hamboh manchah hi mun theng ahi. Chutabang ahin chulai hin, hamboh tabang in mi pengthah, hinkho thengsel mang, Robert chu mithi bangin akoina kam amangchai. Akikhenna imacha umlou hi sopite ho. Mi pengthah kati maimai jongle hin namat toh diu hi thil hi chu. Hamboh mang le thilha nati diu. Na, khoma konin hung pao le abol thei chu Pathen in. Najam diu chu mem. Chuna chun chu nahetthem lou uva ahile vang chu. Asei di ba ha. Ei pao hi agimnei behseh in. Kihet mai uva kasei got chu. Na. Hiche chu hi in. Eiho lungmonna, mi hampha nahiuve. Tunia nangho dinga kagon peh u hi, tunia ding keu hipon, jing le thai a ding keu ahipon, tonsot a nakimana diu le. Nalungmonna diuva keiman kagon peh a kangailut kadeilhen sate nahiuve. Amen. Sopite ho. Aloupi e. Chuchu ahin. Nanghon keima lunghol tahsan in, keima lunghol tah sangin, keima dan thu in, nanghon dan nakisem thu u chu, najui jo uvin. Keiman nangho nadong uvinge, hoiche ham naga u. Hoiche ham naga u. Nangho neh thei dingin ima aga doh pon. Pah vang napah uvin neh thei dingin imacha naga pouve. Koi ho seina ham, achung lang chu ivet a hile tahsan lou ho seina hi. Nangho nasei uvin najui pouve, nasei uvin najui pouve. Tuni kho in, jan hin Pastor Sermon Hagee kitipa sermon kangai ahile, USA a, ama khun lekhabu tampi ana sun in, kana sim jing ahin, The Four Blood Moon kiti ho na, Israel chungchang thu specialist ahin ama chu theological. Pastor Hagee, John Hagee nahet khah uvam. Nasa hi, a pastor chanpi ho aphoh uvin, aphoh in jan hi chun. Tulai khanga hi, ibola, nahoubung mite ajah nom nom naseipeh u ham. Bible chu kikhel ngailou hin, ahina bangtah in sei tang uvem. Mi jah nom nom nasei uvin, adjust nakibolsah uve vannoi toh. Bible in, "Do not conform with the world," atin, achonset u jong naphoh ngam pouvin, achonset u chu, aphat phatna naseipeh uvin, chuti chun nomtah in hinkho namansah uvin. Alhagao u achan lou u ahitai, atia America gam a pastor ho pho hi. Eiho dinmun toh kitoh chu na. Isei nom nom, ingai nom nom, ikisei peh chu. Chuchu mathahna hi sopite ho. Pathen in adei poi. Hijeh chun sopite ho, tuni kho in, local news iseina ding uva hin, chilai Pathen in eipeh u lekhabu a hin, thilsoh ho ihaimil louna ding uvin, Pathen in eijihdoh sah in, diary. Diary kiti khat hi aumin, hiche chungchang thu hi tuni kho in isimdoh diu ahi. Koitobang chi lekhabu in choi namu le kihon uvin lang, page 2, Chronicle of Manipur Mayhem, The Spiritual Dimension, ti heading ahin. Thu khat nadong uvinge sopite ho. Lamka a kon atamjo hiuvin. Lamka sung hi ihet uva pat a hi, pao va kikhen thang te, kitoh thei lou te, sahlang lhanglang tia kikhen til te, houbung a jong, abung bing a kikhen sa, kitoh lou hel gam nom tah, ahivanga gam ning kitelum tah ana hi peh ahi e. Chi hi, chilai a khangdoh peng le hung khanglhit ho le, lekha sim hon nahet diu ahi e. Thu jou ahipoi na. Ahivang question khat kadoh nom chu. Lamka history a dinga Lamka hi anopna pen le a peaceful lai tah chu itih lai phat ham? Nahet uvam? Anop dan chu kidang ahi. Nop nasa uvam tulai phat ha? Electric post ga kikhetna jong sot nailou a pu. Keiho lang ding chet khu na. Imut kon le kidah le le ji chu. Phat nom iti uva ikinah lou lou kit u le pu, eidem loi toh, khosunga kona ikidel doh di toh, vo kaden, chuchung hoiya nom ta kei di ham? Vo, lasa ho jong kicha geu geu a la sa chai le message amu chet chet u. Kei bou che kei love letter mu lou, chilai a dinga. Chuchu hoiya nom ta kei di ham mi hi na, na. Anom lai tah chu sei kate na. May apat August 10 tokah khu na. Gal aum vanga anom e katina chu na. Igamsung uva chamna um chu mem. Nangho keiho kitina umlou. Very cool. Gal chi langa isat khom u, ahon hon a iche u. Hospital a jong chu koi koi tina umlou, kingailu jeng. Spirit khat um chu. Gal machong a jong ache di kichu, nangho keiho tina umlou chu. Ni 100 chung chu, gal kipat a pat ni 100 chung chu, Lamka sung chu, kingailutna le kitona hi, kidang hi chu. Thilpha bol di kichu. Pao a jong kikhen lou. Lam kijot u te tile kijot jeng u. Na, i rally ho chu nung vet leu chun na. Atum tumna umlou chu pu. ITLF in bol di tile che jeng u chu. ITLF chu itosot jeng. Ni 100 gal in dou jou tau chu. Ni ni sunga chai ding galmi hon. A Pathen teu toh kitho dinga. Kitho a, ni ni sunga chai ding got pa chu. Flop gam a. Tho jong itho khom u. May 5 jana chu, May 3 jana chu, mi 145 hospital a hung kipolut. Mi li thi u. Kei chu kaimut lou chu, kaloi ho toh. Doctor ho jong chu, nang hiche pa hiche te ti umlou, ana ho chu, nui lha jeng u he pu, anop dan chu kiti le na. Akeng uva ban kap kap u. Na, Meitei leikai jouse chu aumna lam uva khu. Thalan kap u, keng kap chu amaho jong. Hung kidom lulu jeng. Glove jouse kichai, lou jong kichai, kikhui jeng, nat tholna kikap lou. Kiban khui khui jeng, tolai um, casualty khu, bed hi 20 tabang um hi chu. Aket lou chu, khat i khoi chai po le tola jong chi jam jeng, thi nai san jeng, va nui jeng u chu la, kidang kasa, kisukha ho jong. Doctor hon chu sia na katoh khom, kingailu jeng, akisukha ho jong. Nang pao kei pao ti umlou, pao chu abona kim jeng hi chu. Chuchu hing hin tin, mi 145, mi li thi u. Na, ahivang a, spirit khat um chu, eikan khom u khat, anop anop khat, seithei lou khat. May 5 jana jong chu Red Flag Army ho hung ta, thalai in kap uva khosunga jana i pung 8 pung 9 chu. Shoot at sight, koi tabang. Thil phalou bol um le, shoot at sight. I mi sateu 10,000 a sim chu phai a o den hiu chu. Chulai a, Meitei ho chu sepai camp a mi ahut hut a um u, mi 2,000 3,000 tabang. Chuphat a hi pung 9 don a hi electric hung kikhen a, thim a thim ghost fin in met. Sepai ho chun, Red Flag Army ho chun, power an kichoi uva thalong kap uva hin su kicha. Koi kichat malala electric post sung kikhel. Hon jang ngai ga um kol kit u. Na, Tuibong la hung kitol. Chilai chu New Lamka Venus Hotel mai chu. Thal choi sepai bulletproof chu. A um jeng u chu. Thal a kah bule ho jeng u. Ka in toh kigamla lou. Chomkhat jou a chu ambulance hung ging pan kit tan a. Piu, piu, piu. Kichat um hi chu. A kichat lou piu va. China jong chu mi 45 i kisukha u. Mi li thi kit. Ahivanga, i kitho dan u chu nasai chu. Chua chu kichai talou, chua chu army ho chu kinung jam doh uva, chua ki um um jongle, koiman i kicha pouve tia kinung tol kit tau chu. Army kiti mong mong chu na, Lamka sunga kimu talou chun het uva, ta le va le jong, ana ban u. Ahivanga chu ni 100 hin in lok chu. Chua chu ipi ti tam, August 20 a chu. 100 days of resistance ti uva. Nasatah a hung kijot tau chu. VV ho jong. Pachatna ipeu, pachat ithei u toh. Keiho lang behseh kuna nal hita chu. Lamka sung pumpi chu kijotna inei u. Khonunga Meitei hon copy an bol uva phai sung kijot u. Eiho bol bol an bol jiu chu. Hijeh a chu, hon hon a Tuibong langa chu, nilhah langa pung 4 don ahi. Chilai Wall of Remembrance a rally jouse chu kisukhom a. Thuseina inei tau chu. Lamka in jong, i kichapo sah tau. I kilungto jeh u, i hansan jeh uva, ni 100 hin din jou e ti tau chu. Vel ngai tau. Pathen chu credit ipeh ding tabang a ipeh talou chu. Ne them va, kichapo sahna thu in sei u. Nilhah langa, ITLF Women Wing hon. Pu le pa ten gal asat teng ule, thil jat chom khat akinu jiu ve. Sei ding jong kida um in na. Hiche hi frontline a i cha i nao teu nu peu te ti thu khat hung ging kit ta chu. Na, hiche chu evangelist nu na in phone in. Hitabang thu um tai. Ipi pi hung seidoh ta man ti ta chu. Kei koma nilhah. Hijeh chun jan a hi lhagao vilna hung ta chu. Lhagao vilna hung a chu ipi ti tam iti ahile. Pathen, na Pathen u. Alhagao alungnop mo tan, na Pathen u alungnop mo tai. Nangma hon, na gal u, na kisat diu ahitai. Kahin vetlhah phot ding nahiuve. Ti thusei a, ahin sol hen ti ta chu. Oi pu hon, nahet nalai am. Na, hiche chu eisei peh tau. Hiche sei akal kit a chu ipi um tam. Akal kit a na flag in tahdoh tau chu. Hepu August second week ahi flag hung kipan hi. Salanga hon, keiho area in ti tau, flag hung kitahdoh ta. ITLF hung kikehso kit pai ta. Na, anopna peace nangho keiho tin lou nampa chu, nangho keiho tia hung kikhen ta chu. Pathen lhagao nei dalhau tu chomkhat chu. Na, Pathen credit ipeh lou chu. Tuchung Pathen lhagao in ipi sei am. Gal kahin jo peh phat uvin. Na, keima lannan thu nasei pan kit tauve ti chu mem. Hitabang mihem chu ibou chu, we are very cheap. English pao a na, cheap ihiu chu mem. Min thilpha ibol peh jongle kipa sei jeh hetlou. Eihon credit kilah jing jing u. I Pathen un, naphat jeh uva kahung vil ahipoi. Kanam deilhensa, kagonsa thil ahi jeh a kahung vil u ahive. Kangailut hamham uve, mimo jongle chu nei tiu ve, Pathen loupi hen. Chijeh a eivil maimai u ahi. Hijeh a chu tua kahung got chu ipi ham tile, Pathen lhagao in eivil talou chu. Thipchet jeng hi chu. Chilha sung sese chu. Chu masanga chu hapta khat dan a khatvei nivei cheng hung vil u chu. Na oi pu, mal le mal a jong eikou loi loi, kei jong kalhei lut loi loi. Thip jeng ta. August 16 ni a ipi soh am. Ibola chu kasei am tile, tu chunga isopiu deium tah, ilum tah gollhang pasal ni. Tu Wednesday ni a hung thi ho loi chu Thursday ni jingkah a. Along a ihon tha ho chu khat chu Thawai Kuki village a kon ahin, khat chu Sangkai na le. Thengin Baite toh khat chu sopiu khat ahin, Thawai Kuki a hung kiminphai le kalung eisut kha chet chu nangin ipi nageldoh uvam. Thawai Kuki hi amin chu kana jah kha lou hin ken. Agam chu Litan kache kha in, agam umdan chu kahisap le kahisap doh thei poi. August 16 ni jingkah chu ipi ti tam. Pung 4 le keh a chu, Meitei thingnoi ho chu Ukhrul District lang peh galut uva. Volunteers thum ho chu a imut pet uva gakap diu, pasal thum. Namel cheh uva? Na, gollhang thum ichan u chu nahet uva, Thawai Kuki a duty polai. Nahet uva? Koi ham melchih a hin lai lai chi. Gollhang thum ichan. I haimil u hitam. I mi sao teu athi hi dalha thuthu a haimil thuthu diu ham. Ken vang ka haimil lou hi. Ka sangkhol a ka kia ji bou ve. Ka ki remind ji chu. Thu anop tai tia i mi sa kisugenthei ho i sumil diu ham, hithei lou chu mem. Ei panpi pa Pathen i sumil loi loi diu ham, hithei lou hi chu mem. Mihem khat hi ahile, self respect jong ngai hi chu. Gollhang thum, khat kum 19, khat 21, khat chu 35 ham kahe tapoi. Ahat lai tah uva, eina thapi u chu. Chuchu thuguh chi dan chu sei, communication gap, thuguh chu ana kimu ai vang ana kiseipeh ding pa in ana haimil ai tia hi, ana kiging lou khau hi. Chumasanga um jouse hi, Lamka bulu dinga, galmite hung jongle, Pathen in lhagao aseipeh ding ahin sol chet. Aboina ding mun hung sei chet. Aboipeh a jong akhoh le ahin sol. Pathen in eisatpi dan dan u chu na. Tu chunga hi a duty polai lai, a duty post muna thi hi, August ana chu umlou chu. Taken by surprise. Ajeh chu Pathen in CID eisolpeh jiu chu mem. Atoh gon a lunggel ho gei uva eiseipeh. Tampi kiseidoh lou chu, lekhabu a kisun lou hi chu. Het le het lou di um thil ahi chu. Hijeh a chu, akimimo khat ahitai. Pathen in chomkhat eivet lhah u le iboi pai uvin. Khatvei chu surprise a ithi nau ahung hi pan tai ti chu. Hiche chun, August 21 kiti hi, keiman tua campaign kabol jing hi, Green Foundation hi. Gal masanga kana pat ahin August 21 a kana start hi chu, khamthei douna ding ahi pu. Khamthei dou kiti gal a pat a Pathen lhagao in asei jeh a kidou hilou pi chu. Pohnatna kinei a masanga pat a study in kibol a, plan hin kisem a, khangdong ho, ani nailou ho, kham u te, a idik sa chu alona jeh umpoi ti kimu jeh a chu, school jouse a kana chiu chu pu. Hiche chu foundation day kaman uva, Pathen kino tah a sunloi in sunloi nei ti chu pressure ipeh jeng hi chu keiman kahe nai hi na. Nikhat hiche vai taona kaman pet ahi. Ka lhagao vilna thu ho hi asut kisutdoh lou ahile evangelist teni hin agil jeh a het pai hon lou ding ahin mangthah ding tai. Sunin. Ka lungthim a hung kisei chu. Hichea chu, oi pu koma video jouse chu neipen. Katia man jong, koima koma vang peson hih o, tia. A hard disk kakipoh a, ka computer a kahet lut a. Original pa kanung peh a, khonunga kimansah u, kei koma kinung lah a kilo. Chuchu hi jeng hi chu Pathen ama hetna. Amansah ding het jeh a, nangin chingtup in tia ichin tupsah ken ka computer nia chu kahet a. Khat asei jongle khat a um thotho ding, tua hi secret jouse um nalai hi chu sopite ho. Pathen loupi hen na. Chu keu hilouvin, aphat phat in, na lekhabu chu chai loi in, ti chu jeng phat nanei tapoi, bol loi, bol loi, bol loi, ti chu pressure nahet lou chu tunia inui vang uva hi na. Chulai chu phat aum tapoi, an ngol in tauvin, adu da pressure hi bou chu. Pathen in khut jet la ngaito uva, eijampi jeng u, eidinpi jeng u, eisatpi jeng u hi chu. Pathen loupi hen. Chuchun, ka sopipa, la minthang tah, sempa chu. I lapiu chu ipi ham. Ahe hen sei vo. I gam hilou ham. Na. Ka sopipa aum talou, Pu L S Mangboi, aman January lha kum bul a chu. Ana sut ahi dan chu, 21 nia kahet hi. Gal um a kona asut hilou, Pathen ana peh masat thil hi chu. Hiche chun, ama hin chulai Pathen lhagao vilna hi atahsan poi, ana hethem poi. Ti chu, eikiseipeh ta chu. Lapi sem, ala la popular mama, Pathen eivilna la helou chu, ken kapohnat chu. Kakihou jing u chu. Kikinai, kingailu, nam ngailu cheh cheh kihi kit. Koima ni mani sim hih jongle. Kakham te hon a. Hijeh chu, chunia chu special invite a kakou va, hiche lekhabu hondohna hi. HFT Foundation nia chu kaman. Reverend Thongkholun, chulai a Pathen amanchah pa. Ngampel a hung dinga, tua hi hung kithah behseh talou. Hi Reverend pu chu. Transfer abol uva, chua chu adah um dan dan chu. Chulai mun a jong forward aman eijih piuvin. Chulai mun forward jih hi Reverend T H Touthang, Thongkholun Touthang ahin. Ahet chen jel ngampel a pan phat a chu. Na, tohkhompi hon chu Saikul langa transfer bol u. Punishment posting. Keiho medical post lai le Henglep a kiposting tabang a khu. Asol mang kei u chu. Chuchu ahin, ama chu lekhabu hong dinga kakou a, Pu L S Mangboi toh invite kabol. Pu L S Mangboi koma chu kasei, Heu, Hiche hi hin sim in lang, hapta khat sungin nahin phone ding, Pathen a kon ham hilou ham nahin hetchen, namu dan nan sei ding tia kapeh chu hepu. 21 August 2024, 23. Hiche chu ipi ti tam? Hiche lha mama chu. August 13 nia chu. Hapta khat jou a phone hung talou. Ale ken hiche pa hi asim ham asim lou ham, ipi abol tam kati kalungdong thim ahi. Kanga nalai hi. 30 August nia chu frontline gache a, bomb hel in alu in kha. Ama toh Richard Guite. ICU a hung kipolut ta. Ken ICU a kaga del lut. Kho he talou. Kihoupi thei talou chu. Na, kalaina chu. Hijeh a chu, ipi chu kasei ham kati ahile, bomb hi 1000 val, ken frontline a ho toh, niseh a hi, ijat jat bomb ging ham ti hi calculation kana bol chu apu. Police ho toh jong. Thingkang phai lang ho, na, Sugnu area langa bomb akap mong mong hi 1000 val akap doh ta chu. August chan a chu. Niseh a chu bomb a ithi u chu. Eivang ma bomb a thi koima cha um khalou chu. Na, Pathen loupi hen. Hiche ni chan a chu. Songgel dinga jong chu bomb a hut masat u ahin. Ka um thei tapouve, hung jamdoh tauvinge tia lamkai pau nahin call a. Jan a chu Pathen lhagao vilna um a. Ti chu May 28 jan. 2023. Songgel khu ichan got u hi bo chu. Chilai mun jeh a ichan lou u hi chu. Pathen loupi hen. Natahsan lou uva ahile haosate khu gadong uvin. Leisan a frontline jan a chu kahin dalhah diu tai. Ogin kading jou tapouve, bomb eise den uvin ka um lou lou nauva. Akitoh chet chet in duty post jong katou thei tapouve. Kahin dalhah uva, hinkho chu khoh jo hilou ham. Khonung tengle gam chu iboipi uva pha hilou ham anti ta chu. Lhagao vilna um le neidoh peh un. Lhagao vilna um lai tah kadoh u. Koima neitahsan pouve. Eitahsan alhom e ti chu. Lamkai pa chun atahsan chu. Ajeh chu May 7, 27 jingkah a chu mi 20 lam kijot uva Tangjeng khoa khu. Brush a, amei AK jong amu. Mi ni nakap uva khah lou chu. Meibol hung khelha a, amu thei lou. Phailei a jam cheh uva. Kathi gam tauve kati le, koima kathi pouve ti. Chua kon chu Pathen mong mong e ti chu proof ta chu. Na. Hiche pa chun May 28 jan a chu, Pathen ni jan a chu ipi sei tam. Kahin dalhah diu tam tia chu. Pathen in ahin sol lhagao chun. Atahsan alhom e. Atahsan uva din jou uva ahile, na Pathen un kadinpi ding ahi ati. Chi message ta chu. Pet pet a kasei peh chu. Achuti ahile kapan den diu ahi ati chu. Chi chu thusim saupi ahi. Gam a hung jamdoh ho jong chu alhunna gei gei a isei peh u chu. Pastor pan, akhomi ho jong gam a hin pui in, Pastor pan vang hilai mun a tahsan poi ati kit chu. Dih soh kei live telecast hi bo chu Pathen in na, khut jet langa tun. Israel ten twipi san aphah kon uva, Michael in meibol a, lim a hung kilah a, huipi a hung kilah a. Galmite choh chavai chu hi jeng hi bo chu mem. Tuni khoa nop tah a thu isei uva na, chilai dem ngam u chu. Sopite ho, mi lhin louna hi kati hi. I frontline u jat chom di ta chu. Thu tampi seiyin jan khoa kasei chai di bo chu. Tuna kasei got chu ipi ham. Pathen in, chilai mun katahsanna, chilai mun kavilna tahsan ho, asam jang khat chau jong galmiten natoh khah lou ding ahi. Kavantil cherub in adinpi ding ahi ti chu Pathen loupi hen. Ijo jong chun, K. Songlung thilsoh thusim kahin ngai in, Pathen in avendoh dan, ahoidoh dan u chu samjang khat jong ati pa chu kimelchih u chu. Koima thilou chu, min akhut akanpeh uva na, akoma meithal akap vai vang a thilou piu chu. Sopite ho, Pathen thutep mang ngailou chu. Pu German jong, August 2024 hintin, August 4 ham khat chu hi kamelchih dia ahile. Jana jong chu. Meithal chang 20 langin mi li tou uva. Tha ding mong mong kikap uva hin. Mi khat bouseh agu khet, akhet khau. Keiman kajen ahi. Gari jong kaga vet. Chi jingkah chu ken, ama koma chu, jingkah hi, chi lekhabu kahop phen doh ahile. Oi Pu German laitah, gal lamkai kamipa, ati chu, bracket a chu German kisun. Asam jang khat jong galmiten toh khah lou ding ti laitah khat, kana sut khah chu pu, ka diary a hi. Chi chu click kabol a, oi Pu German chu jingkah kathot chu. Jingkah kathot chu nilhah e ti kamu chu pu. Pathen loupi hen na. Jingkah kathot a chu, kakipah tave, ati chu. Ajana chu, asam jang khat chang asuh khah lou chu. Na sopite ho, tuni khoin phat ahung sot tah jeh a chu tunia themkhat kasei ahin. Pathen in ingaichat u, Pathen kouna hi lotlot a, inampi diuva ikiletsah piu, ideitho laitah u, ka upau L S Mangboi lahpeh u chu. Bomb a thi amasat pen hi nalai chu. Ipi jeh a thi ham? Pathen in chomkhat nagal u kisah ding. Na. Nangho hatna a tuchan gei ding jouvin nakisei uve. Pathen hi credit loving God hi chu. Pathen hin thilpha bol ahile, kei tailou Pathen dang nei hih uve nati khu. Pathen engse Pathen, silel lang nei Pathen kahi ti laiya, eihung vilna asei kiphot chetna hi chu. Gideon jong mi 32,000 akikhop doh a. Mi atam vale tile, a minus a ahile 10,000. Chujong chu tam behseh, 10,000 nachiu jongle kajopeh ding. 20 nachiu jongle kajopeh ding. Vang 10,000 nachiu uva nadoh uva ahile, nangho hatna joh a nakigel diu ahi. Chu kanom poi, lheng kit in atia 300 bou lhen doh, aphatai ati chu. 300 a chu mi 1,00,000 val jen tha ding kiti chu. Thil hithei lou ahin, chua kajopeh ahile, kei mong mong bol ahi ti hi. Tin nakilep thei lou diu ahi tina ahi. Tuni khoa, tuni chan idin u hi na, Meitei ten ahet u chu mem. Eiho ikichat u hilou pi chu mem. Sei jong aseidoh u chu mem. Hiche chun Pathen in eidinpi pau. Dehna in thu isei sei uve. Sopite ho. Kasopipa jong chu khonung thu kasei in, athu adam phat a kasei pan ahi na, kapohnat hi chu mem. Lekhabu chu nasim hen lang. Ana kihou hon leng. Pathen in nasamjang khat ati lah a chu jao dinga katahsan hi chu. Hijeh chun tuni khoa hi Pathen lhagao vilna totnopna man thei ahipoi. Sopite ho, tuni khoa idinpi hi Pathen mong mong ti heu hitiu ve. Tuchung Pathen lhagao vilna ihin dem uva, press release houbung hon ahin bol uva, December termination in bol uva, January in bol uva, thil lhung chu kasei tan, avela kasei ding hi chu. Sopite ho, ibol jou jou a ipi thil lhung tam? KSU Songlhung hung kihal, January 26. Chuteng le popular government February 4 a hung kiphutdoh kit. Nivei aphudoh jou lou. Ajeh chu hichea natao teng ule, namelmate lah uva kitomona kasosah ding ahi. Pathen pan aseisa hi chu. Hichea nataona hi namanchah lah uva len pen ahi ti chu. Sopite ho, taona hung lhahsam phat uva chu advantage alah tau chu. Chu keu hi a, hiche hapta mama chu jukham ni jeh a, in tampi chan uva, gamkai jong ichan dih chan. Na, litana. Boina ngen ito na. Sopite ho, tu chunga Thawai Kuki ahung kiminphah ahile, iphat chesah u chu. Eigeldoh sah uvin diary eiphohsah e. Sopite ho, Pathen panglou a maban jong ichalna diu aumpoi ti photchetna ahin. Tuni khoa ihung vil u hi, hichea hi jajai mi dim jou hina. Satan in abol thei thil hilou chu mem. Lungmonna kipana kiti hi pa Satan in apeh thei hilou hi chu. Hiche maimai ivet uva hijongle na, Bible toh kikalna umlou ta chu mem. Hoilai chu nadem dem nalai u ham? Mathah nanom u ham? Kei vang kanom poi. Hijeh chun, August 30 chun bomb a thi masapen vangsetna chu inachan u ahitai. Pathen in agal u kisat uvin atile eiveng tapouve kati nom ahi. Imut lai in jong inathi tauve. Sopite ho, August 30 chun Pathen lhagao vilna hung kit tan. An ngol a natao diu ahi, ahung ti tan ahi, 29 ni chun. Ni thum chung an ngol a natao diu ahi ti chu apu. 30 a kona itao uva, 31, August in 31 days anei chu. Itao uva, September 1 nia chu ipi um tam? Hepu kipana mama khat chu. Hepu nan seidoh in. Government of India talks ana chelha chu Delhi a, agu a eihon kihelou. Pathen pan an ngol a natao diu ahi tiu. Itao uva ahile September 1 a chu UT with legislature dinga chu noppehna khat eina peh u ta chu. Talk chu ana chelha ahi tiu te. Hiche chu an ngol a itaonau ga chu ana hipeh ahi. Pathen loupi hen. Gal fight thil ima jouse Pathen eipuihoi dan u kilahna ahi. Hiche chun August 31 ni chun Pathen lhagao in natao jom jing diu ahi. Tunia kon hiche nataonau hi ngah tahiuvin ti thupeh ahung petai. Hijeh a hi tuni chan hi Pathen thupeh juiya itao jing u. Ni ijat hitam ahe he tuni. Ni 9 le ijat hitam itao u. Ni 928, niseh a tanglou a tao, nam chu ihi tauve Pathen jal in, Pathen thupeh jui. Pathen thupeh jui nam ihiuve. Pathen in eidalha pouve. Na, hiche chun tu chungin jong, sopite ho, ga gel leu chun na, thil lung hoi. Lamkai ho imo mosah jiuvin, ilunghang jiuvin, inop nop sei jiuvin mihem hi nai. Igalmiten, gal adei mong mong u ahi. Eimi ho toh kidou ding hi adei mong mong ahiuve. Chuna hin, gal asona thei dinmun khat chan le a kon jong Pathen in eivenpi thotho hi chu. Na, mi ni eitha masang un mi ho chu, akilhadoh chu ilunghang lheh jeng uvin. Ana kikoi den den la le ipi lo mong mong ding ham eimi ho loi. Sei, hetsa hin kaga gel ahile na. Mi 21 kitang den ho chu. Thilong kimu chan chun ina kitang den kha mong mong le ipi lo diu vem. Sei ngam aumpoi. Lunghan suma chu. Ipi ham khat um tale ipi ati mong mong dem. Gal kiti, there is no winner in war. Gal hi ahat cheh kinah jongle, gal a hi koima aha, ajou victory kium lou hi, loss ngen, loss ngen, thil kisuhset to ding. Hoiya chu semo jeh bam ti bouseh chu gal kiti hi, tonna mong mong umlou hi bou chu. Eihon gal kisat ding, min inoise val uvin, satpi ding, kitham ding. Tha jo jat jat itha diu chu tin le min ija ding, itiu chu ilogic u chu. Na, kithi gel gel ding hi chu. Ahivanga, eiho eija diu hi. Mi tam tha jeh u le, mi kap ding jeh na hi talou chu. Tuni kho hi galmi Meitei ho toh na kicham diu ahi tia September 3. Ningkum a sei chu. Dih chu la. Na gal u kajo peh tai tia 2024, 30 January a sei ta chu la. Dih chu la. Chinung kal i kikap lou piu va. Meitei hon asei ta chu la, chinam mite hi adinpi khat um e, ahat ahat. Hiche jeh a ding jou ahi ti chu. Pathen loupi hen. Hiche jeh a tuni khoa aseidoh lou vang uva kichatna khat anei u chu. Eiho joh in amaho kha iga khut got pau hi amaho joh le nuijat diu ahi bou ve. Nikhat nile vang chu Pathen koi hi ahet thotho diu. Hiche jeh a Pathen in eija diu chu. Phat tah a March 5 ni a sei chu. Nasoh vang pang ding kiti ipi kasei nam jong asei chen hi chu. Kisim uvo. Akichehsel e sopite ho. Lungneo thei, lungneo thei hi pouve. Pathen in eiumpi jing uvin. Nanghon nahatnau le nachihnauvin gal hi kisat ta diuvin ati e, hiche chu August 30 chan chu. Eiho in adin u ahi, molpho uve. Chua konin Pathen lhagao in eivil kit tauvin, tuni chan geiyin eidinpi uve. Pathen loupi hen. Sopite ho, vetsahna dingin thil kidang dang eipe jing uvin. September 16 ni chun 2023 thu kasei nalai ahi e. Nilhah pung 7 chun Pathen lhagao vilna umin, hitin asei tai. Tuni lhah chu eitahsan lou mi tampi jong ahung uve, eivelha maimai dingin. Tu hi patep tep phat ahi tapoi. Hichanpi kahung vil u nahi tauve. Toh dia kasei ho tong loi loi un phat nanei lhom uve, ati e. Sopite ho, September 16, 2023 a jong chu Pathen in patep tep phat ahi tapoi, tahsan jeng uvin eitiu ta chu mem. Tuchan geiya totnop nai nei nei nalai chu la. Thil hithei ham? Ahithei poi. Ingol behseh uve. November 19 in sopite ho ipi ti am? Phai sunga kasei jing tan, vah kidang khat ana umin, Meitei ho ajam cheh tauvin. November 20 in, hepuin message ahin lha in. Hitin asei tauve. Kuki drone spotted in airport. No highway is operated, now airport is shut down, means full planning to kill Meitei jati. Hepu nei thot ta chu, kicha lheh jeng u chu mem. Hepu koma, hepu chi vang Michael Vantil hinte, unless ruled out kati pe. Hepu jong ken chi chu kagel e ti chu. November 21 nia, Pathen lhagao khat ahin sei a, airport chunga vah chu ka Michael Vantil ahi. Ati e. Imphal airport chunga vah namu chu ka Vantil Michael ahi je. Meitei te jong kasemsa mihem ahiuvin kangailu uve. Hinlah kei dou mama ding tampi aboldoh tauve, alung u ahei u angai e. Hiche thusei ahung seisah. Warning, calling hi chu amaho jong Pathen in avetda hilou pi chu. aumchan u val behseh a agaso ahi. December 5 a ipi ti tam sopite ho. Vantil gilou kiponna achaina ahitai, Pathen lhagao in hiche lhagao gilou teni, Kolbu le Siva tuni geiya, ti ho ho, ti ho loi na kingai diu ahi tuni kho ahi na. Min kham, pha kham jong isah talou, ahung lam jong ihaimil tau eihon, eivanga ti ho te tia ikisei sei nalai ho chu na. Mi kidang tah ahiuve, kalungdong ahi. Adam sunga class 10 pass lou ding kivei den di ho hi ding ahi amaho hi. Kalengpa, kachunga pa, mi sugam vantil, sang dia seina ahi. Aman anatoh ding achai teng le bou, ama anatoh diu aum nalai, ama che nai ponte. Keiho adang ho kache diu ahitai. Ahin avel in hilai mun phathei taponte, sang di chu seina chu apu. Amaho dinga atoh chai teng agam u akijot diu ahitai. Asei bang banga chu na, Pathen lhagao vilna thu hi aguilhung lou umlou chu sopite ho. Hiche nia lhagao gilou teni chu December 5, 2023 a. Hiche nia kon ahung talou ding ahi tile hung lou jeng ahi. Na. Robert kiti Pathen mi manpa hi Pathen lhagao theng bou in. Tunia kei bou in kaman ding ahi ati chu. Hiche nia man ahile kichai jeng. Hung kit talou ahi. Sopite ho. December 5 ni thilsoh hin hichea konin lhagao gilou ten Robert atongkha tapoi. December 15 nia ipi um am? Pung 7 le, Pathen lhagao vilna, pung 7 le minute 42 a chu, Pathen lhagao keima che tange ati jou jou a chu. Hiche masanga chu December 5 a chu, Siva chun a last words, athusei ho chu, hitin asei e, Pathen lhagao in aseisah ahi. Ajeh chu ama Alpha le Omega, ijakai hesohpa na Pathen u ahi jeh in, hiche kathineina chu eilahpeh a, nangho khut a akoi ahi e. Sopite ho, melmate Pathen thahatna chu Pathen eiho khut a akoi. Aman jeh ahipouve. Aman nahe, chuti lou hile, hiche thaneina a chu, namelmateu chunga na katoh ding, aman ahet jeh ahi chu, hiche thaneina chu kei khut a um dinga aphal lou ahi. Hiche nangai uvin sopite ho. Hiche thu a hi, nagamsung u le, nagamsung u le, nakamsung uva, totna thu in kijah da hen. Hiche vannoiya, hiche chung thu a, tot ho lhu diu ahi e. Sopite ho warning eina pe e. A last words. Kei ka um chu. Nangho chiva na um u. Tampi dimset. December 5 chu. Atahsa hung kipodoh lou pi chu. Chilai kona mai ga i ngaitho chu. Chilai hung nom talou chu, hung thei talou, Pathen aphal talou. A warning chu ipi ham. Hiche thu a iti hi Pathen lhagao vilna thu ahi. Nagamsung u le, nakamsung uva. Tot, nakamsung uva. Totna thu in kijah da hen. Hiche vannoiya, hiche chung thu a, tot ho lhu diu ahi. Na Pathen u vantil ahung e, neisol tauvin. Ati tia chu na. Mu thei bang jeng chu. Nidang a chu oi pu toh ka um ahin. Jesu min in pot tan atia sei man lou chu. Kikaidoh tho jeng chu. Kicha kithing a. Pot chu mang jeng. Abo abo doh tho jeng chu. Vantil ni hung e tile thip jeng. Chujou chomkhat chu Gabriel hung a, Gabriel in thu hung. Chuchu December 5, chunia kona chu. Lhagao gilou kiminphah teni vantil gilou chu. Hung mong mong talou hi, Pathen hung talou ding ahi ti chu. Guilhung ahi, sopite ho. Sopite ho. Luke chu da jong kisei in Pathen in. Pathen Bible a Jesu in asei in. Nilhum langa mei namu le, kho pha ding, hatu ding, sah langa hui anun ahile, na, meilum um le goju ding, hui anun le kho pha ding ti ho nasei thei uvin tulai thu ho iti nahet thei lou ham, tia mipi ho koma napho kha chu. Hijeh chun maths alut e, isung uva thil hung hi, khol ute, seikhom ute, gelkhom ute kati ji chu sopite ho. Tu hapta khat jong lhing nailou maithei hin, Reverend khat, amin jong seidan katin, ken kasei nom pon. Hijongle hesoh kei uvin, video khat a viral in, lhani masanga thuseina chu avel in ahung viral tan. Na, a viral sah pa jong min sah, phoh sah dan katin. Chua chu ipi sei am, stage a thu sei uvin. Othoep ho in chiva thil halum pa khun. Koi chu asunga Pathen lhagao toh, Pathen sunga Bible a, asunga lhagao alut in, akihou e, ti chu hoiya kisun am atin, Ezekiel a kisun e, aume number one. Anina chun, O jong kija hen behseh louvin thilha pu chun gal a kichai tai, ati. Ati chu a video mu kha kha in na khut in tung vo chi ka sei hi. Sopite ho, totnopna nei u chu. Houin a hi, pastor khat in. Na, khatna chu, gal a kichai tai kiti hi. Pathen lhagao in asei lou, beh thil khat hi chu na het diu khat chu. Gal ka jopeh tauve ati hi chu. Chia seipa chun, o thep heu in gal a kichai tai, ati chu. Ama seidan tho leng na. Di am, gal kichai tai kiti he pu sei bo chu. Kipa behseh a gal ka jopeh tai ati le. A hapta kit a hung dingdoh a he pun gal ka jo a kichai tai ati chu kipa behseh a na. Ahivanga, Meitei gal chu kichai ma hi chu. Asei khel deh lou pi chu tu chana chu. Chinung gal chu Meitei te toh kikap talou. Ahivanga Pathen lhagao in athuchang man chu gal ka jopeh tai ti chu. Ale chiva pastor pa chun, gal a kichai tai, ati atonna man chu na. Ati le, chiva, lhagao vantil gilou in warning apeh chu. Hiche thua hi na gamsung u le na kamsung uva totna thu in kijah da hen. Hiche vannoi a hiche thungthua tot ho lhu diu ahi. Warning lentah ahin, number 1. Number 2 a, min chonset ijat bol jongle, mi ijat taitom in Jesu tahbeh jong taitom jongle kingaidam thei ding ahin. Lhagao Theng taitom a chu kingaidam lou ding ahi. Sopite ho, iti tijat um ahitam. Na, sopite ho. Ka lainat e. Ngaidam lou kiti ipi kisei nam vang ken ka hepoi, Pathen kihet nante. Ahivang chiva hi Lhagao Theng hi totna iman u ta chu. A danger e, sopite ho. Atotpa thu khat ahin, anuisat ho jong. Thakhat ahin, na tahsan hinam atin mi khat akou in. Chipa respond vang chu ka ja tapoi. Hijongle totnopna nabol u chu, thilha pu ahipoi. Achungnung Pathen, van le leiset sempa. Ijakai bol thei Alpha le Omega chu, nahou pau ahi. Mun khat a na kache uva an ngol a nakou pau chu chilai a hung pa chu ahi bouve. Sopite ho, hiche pa chu nei dinpiu hin, ka nam dei lhen e ti le hi jeng e. Israel te jong aphat jeh uva lhen hilou pi chu. Nam dei lhen a pu pa te koma kitepna chu suhbulhit bou chu. Tohgon aneisa jui bouve. Juda mite banga gilou hi, nam hi um behseh lou hi. Na, Gaza gam a mi tha mong mong ho hisap tang vo. Tu khang a dinga mu thei hilou pi chu mi 70,000 lang athau chu la Gaza chu. A in le lou se suhset piu chu la. Chuchu Pathen lunglam ahi tia nagel diu ham. Pathen achunga lunglhai deh lou chu men. Chilai sei ta chu. Ahivanga adalhah thei lou chu, akitepna pehcha chu. A-o ajah lou piu chu. Hijeh a chu, thuchaina chu ipi sei am. Tu chunga jong chu. Vo Israel. Na. O Israel, nangman vang nahuhhingpu nakisan pon, ahin tuni nang khel a lhagao va. Keiman chatia nam khat katundoh ahitai. Pathen loupi hen. Hitabang chanvo hina, sopite ho. Iti pampai thei diu ham. Sopite ho. Ahin hiche nikho hi, kavil nikho hi hung bei intin, hiche nikho, kahung vil lou nikho tengle, nangho natoh dan chung cheh u le, nangho keima douna a nakampau ho chu, gu a hung kile ding, nachung uva chu ding ahi. Nahethem uva? Eipao kathep be lou hintin, nahethem lou vai den thah simin katin. Ahin ngai uvin, hiche ngailutna o, kakouna o, najah sung uva hi, keiman kalhen kachan ahi jeh uvin, nangho atahsan le atahsan lou ho kikah, keiman nachung uvin natong pong kate. Ngailutna dim Pathen ahi jeh a chu na. Tua isei toh nopna ho jong chu jing le thai a mo thi lou mai thei hi chu. Pathen in tu pet a eihon igel a hile, chipa khu ga tham jam le nop de tina. Na, mihem hi nai tho lel jiu chu. Tu lang lang vang kapu thim ta chu e pu. Kana va sel a jeh chu. Group hoa jong keima kasei ngap talou. Anom nom in asei ding hui ta, Pathen in lungmonna eipeh ta chu. Pohgihna jouse la apeh ta. Na. Henge, hepu sei tabang a chu, anop peh ta hi kei jong nom kasa hepu tulai hi. Na, thil hoi. Akicheh cheh chen Pathen lhagao thu hi na. Ache bang bang asei bang bang chalha jing ahi na. Kisu lunggim pou te sopite ho. Eiho cheng jong hi Pathen in. Namel mel u kamel chih tai ati ahile pha ahi jeng e. Na. Sopite ho. miho jeh in kisulunggim pou hite. Hijeh hin kasei in hiche hi, tuni jong ka status a kakoi in, tu hi muchi thu phat ahi. Muchi tu phat laitah ahi sopite ho. Inop le tu thei, inop le tu lou thei, inop le amuchi pa thu, pha tu thei, inop le aphalou tu thei. Aga vang chu, alo nikho teng le hung kilang ding. Atu lou ho jong kisih ding, muchi phalou tute chu khohse cheh ding. Alona ji umlou ding. Hiche lai hi, hiche verse in asei e. Kavilna nikho hi hung bei intin, hiche nikho kahung vil lou nikho teng le, kahung vil lou nikho teng le ti chu na. Na nam u iti nikho le hung vil talou ding ham? I nam u itundoh diu. Pathen loupi hen. I nam u hin tundoh diu, ngailutna itundoh diu. Tuni kho in, kimuda in, kiphinphin jong leu in, kingailut thotho diu ahi. Ajeh chu Jeremiah i vet a ahile na. Pathen hetnomna lunggel pe ding hi Pathen mama ahi chu. Chulai mun hetthem theina hung pe ding jong Pathen mama ahi chu. Na, keima seithem jeh le, keima bolthem jeh a, i nam mipiten Pathen lhagao vilna ahet diu hile, tuni khoa hi na. Chulai i ket talou diu bou chu. Mun thum beh a i kihop diu ta chu. Pathen lungkot ahon nailou hi chu. Kimoh suh lunggim hih uvo sopite ho. Hijeh a hi, hiche pa khun adem dem in tichen kilunggim tahih uvin, anop nop sei uhen, muchi phalou akitu ahi bouve. Atamjo ho vang, 70% ho vang. Jan hi jong chu, Pastor pan ima jouse kholha jengin, kalunglhai in. Pastor Thangmang in, na, a pastor ho tungtang jong kholha in. Nahet diu khat chu, tunai chan jong chun, upa pastor akhan khat ahungin, ahung chibai in, ka office a. Doctor pu, nathusei jong kangai jingin, chulai hung khu, ken jong katahsan in kahung ji, tua jong hung mai thei hi. Ipi nabol ham e pa kati le, pastor retired kahi ati chu. Pathen loupi hen. Na. Khat mama chu smart thet khat hin ECI senior pastor. Amin sei leng, chulai um ho mi 90% het ding ahi pu. Retire hitan, acha ho jong service anei tauvin na. Amin sei leng chun het lei diu ahin sei pong katin, vel ni lang ahung tan, chibai hung poi. Doctor pu, khatvei chua kahung tou ahile, ka office a. Ka loi tin toh nom nai in ei bol bol phat in. Ka dou jou poi vel ni ham kahung in chikal van chu online in ka jao jing e, Pathen a kon mong mong e ti chu kei koma. Tun vang ka retire tai ati chu. A retire lou lai pia hung in sot nailou hile kilom in. Kasei in nachate jong service anei tan ipi ati le. Nang beh chu ngampel in hung dingdoh in lang. Pathen a kon mong mong e ti khat ti ding sei tangem. Challenge kabol in. Hinge, answer a, eipe poi. Ahivang Pathen a kon mong mong e, nathusei jong kangai e tin, tua ngai mai thei, ina live ji hi mai. Hijeh a hi, retire phat phat khat pa deh deh sa khun, chulai a tahsan in, mun chom chom a posting abol uvin le, jan hi khatvei ni chun thu kahe in. Ama chun, kum kit le ka retire din, ka retire phat teng le, service khat kinei a, retire masanga hung kisuspend jong chu nom pon. Tonglhung phot ing katin chu phat teng le pumpi in hung kipeh tange ti chu. Iba chu kasei ham, sopite ho. Pathen lhagao a mong mong iti proof na hi chu. Na, tuni kho dinpi ngam lou chu asei lep tina hi jeng chu. Na, Pakai Jesun asei chu, koi le leiya, eidinpi, eisei lep a chu, ken vana jong kasei lep ding kapa anga ti chu. Pastor pan asei in, jan in jong Pu T Lunkim chu ihet soh kei uvin. Hiche lai mun khu aumlou tabang in gel uvin tia, a pastor ho athum uve ti chu. Pastor Thangmang chun seifu asah thim. Ken vang chu, aumlou, aum kha chu umpoi tia gel chu seilepna kalah ahi. Na, damna dinga sei khat in tin na, ken vang judge kabol pon. Ahi chu hijeng e sopite ho, kanam mite ho. Chulai hung hi Pathen, hatchungnung Pathen ahi. Houbung jousen an ngol a nan taonau, KNT te nan ngol a hapta lhung kei ken nan taonau ga chu chulai ahitai. Pathen in nakounau, lasem hon nasem u neihung vil uvin. Suhgimna hijongle thoh uving kate, neisem phauvin natiu chu. Pathen answer nabol a nangho maman suhgimna nakikou doh bouve. Chua hung uvin Pathen in kingailutna lhagao napeh uvinge. Nalamkai ho, hou lamkai ho hung sol uvin. Chulai mun a hin, May 12, 13 thu a hin. Nalamkai teun kou ja tauvin achung uva kalunglhai e. Na, nahou lamkai teu jong ahung ngai e. Amaho chunga nalunglhai poi. May 11 nin jong. Chulai a kasun e, kivet uvin sopite ho. Nakisimdoh diu ahi. Lungkhatna lhagao napeh uvinge tia hou lamkai ho kou masat ahiuvin. Ahoubung pastor ho chun, mun jousea Pathen nakihou thei e, chulai khel khel. Mi jouse chulai khu iti iket mong mong ding ham, America ho tia hung ding ham tin jong isei nalai uve sopite ho. A message chu nangho nakou uve, ajeh chu namopoh nau le ni. Pastor le houbung houin kiti hi, eiho nam sunga dinga akija pen le asei sei kingai hi. Na, hijeh chun Pathen het jeh a hung uvin, kilungkhatna lhagao nape uvinge ti chu nahung nom lou uva, gamtin nasei uva. Bible a, moulompa, mouneipan, mi invitees abol in, milen milal ho akou ahile, koima hung tapon. Na, ahung lou phat chun, khodunga asohte asol tan, kho lampam lah a ding ho loipou, agak chom khom in. Na, moulopna chun, ankong asoh khompi in, chua hung ho vang chun, nabol diu thil khat bou um e, avan u akisuhtheng ngai e. Mou dress toh hung lou uva ahile, amaho chu kale hagelna muna qualify deh lou hiuve sopite ho. Hou lhacha ho, hou lamkai ho ahin kou uvin, ahung nom lou phat uvin, eiho jousen vangphatna inei tauve, Pathen loupi hen. Ahivanga, chulai nahung ding ahile nakisuhtheng angai e sopite ho, Pathen kamun theng e tin, ilunggel jong, ineh ichah, ichep le imom chan geiya sutheng dinga Pathen eidei hi. Hiche chu imo dress u hi. Vangam a golvah an ineh khom diu chu, chulai a kipan ahitai. Kum 7 leiset a boina to dingu, eihon vangam a mou neipa toh mou ilop diu ti hi. Theologian kahipoi sopite ho. Hiche thu ho hi, tulai a, houbung a isei diu hi chu. Ni nunung thu hita hi chu. GMFD a hi, lhagao phalou ham, phalou ham tia hi kum 4 isei uva ahile, ahi di chu hi jing jeng kana lou hita chu. Phat mansah hin kipui ngolna hitai. Pathen a kon momo hi proof na hi, hi jouse hi proof ihiuve. Pastor retire hon proof apeuvin, atong nalai lou sang hon proof ape thei pouve. Hijeh chun pastor kahilou hi kei vangpha kakisah ahi. Pastor kahi a, Pathen lhagao kahoupa, o kajah lou a kakihet mosah ding la chu hi da da beng e kati hi. Hijeh chun sopite ho, pastor ho jousen jong ihet diu ahi tuni kho in First Corinth, bung 9 chang 27 na ipi sei am. Na, Paul in asei chu, Pathen mipan, katahsa, kathununna dingin kachum jenge ti chu. Ajeh chu ken Pathen thu kasei a, Pathen thu kalhangsap pia keima tah, lah lou a kaum kha ding kati jai ti chu men. Pastor hon kingai u teuve. Kum hijat Pathen na itong uvin. Hou hilou hon jong. Hiche lai GMFD a Pathen lhagao, isei lep jeh uva, ima thah kha uva ahile na. Na, agim thon hi diu chu mem. Paul jeng in jong kisei chu mem. Katahsa hi kachum jenge. Pathen thu seiphong a kapan ding, ahivang kei dalhah kaum kha ding. Kakitim lel jeh a. Kakichai ti chu. Achuti le jan hin lunga. Lhagao toh nopna a nei jing ho chu. Lhagao taito mi hiuva ahile vang. Sopite ho, I'm sorry. Na, asei be ding umlou jing. Vel bol tapou te abol nailou hon kati jo ding ahi. Ajeh chu Pathen mong mong hi sopite ho. Pathen in sei dia eipeh jouse kasei chai tai sopite ho. Pathen min kathangvah in. Achaina dingin Pathen gal eisat peh nau chu, ningkum Shirui Lily a dingin, Meitei te, May 20 toh 24 kah, Tangkhul Naga ho, Manipur government in, amai u avetna in, crore 1 val jen sanction abol uvin, Shirui Lily Festival ana bol uvin. Meitei te chun, tulai iboina lai tah u Litan lampi jot dingin, ana kigo uvin. Eihon atin jeh he tapouve. Chulai tah chun May 20 ni chun ipi tiam, agari u khat chu sepai hon akham peh uvin, Manipur kiti chu nalahdoh diu e tiu le. Ana chalha thei pouvin, program chu success ana hipon. Ni 20, May 20 apat 24 chan, Shirui Hill. Na, Shirui Lily hi 2022 hama chu kipan ahin, 21 hin kahe. Keima tah jong chu CM medical team a kajao ahin. Escort team a, alampi hel hel jengin go jun alai. Kasumil theilou hi. First Shirui Festival chu kei jong amun tah kache chu pu. Tua hi, kum 2 gal jou apat a bol lou, ningkum a che uva chu, ichennau lampi Meitei hon ahin jot ding. Phat a alona jeh het talou. Ipi tiam, amau le mong kisum uva che thei talou chu. Gari anung sol peh u na. Nahet uva? Chuteng le, akichai nia jong chu hung kina thang uva, Arambai Tenggol hon, a flag u agatun uva ahile, a Tangkhul ho toh hung kina kit u. Pathen gal eisatpi nau kidang chu na, Pathen loupi hen. Tuchung, in ahung kihalpi to, van jukham teni jeh a hung kina u jun jana chu, chilai mun tahsan, Mordecai a jong jao, kaloipa khat ahin thot in. Sir pan, phatah in neitaopi uvo, chilai a lhagao vilna tahsan hi kalhom lheh nalai uve ti chu. Chuchu message ahi sopite ho. Sopite ho, kaseipeh nahiuve tuni nikho in. Doctor Hagin hi angol kahipoi. Pathen kanop kada chilai dinsah hi. Tuni jong kakiphin e, jan hi jong kakiphin hi. Pakai kadin nom tapoi, kasam jong asao tan, min ahilou lam la le kipalna nei thei diuve, kanom tapoi. Pathen lhagao in chiva sei chu, amihem hina a, anatoh, athilbol, kaphatsahpeh ti chu. Sopite ho, keiman kalunggel a, o kajah kajui chu, kaphatsahpeh e ti hi. Kasam hoisao hi, ahilou lama nalah lou diu hi. Thil nom ahipoi, ka mood off jing e, kachanga um jong le, sam hoisao khalou kahi sopite ho. Kanam miten, suttho seitho, talk show a jong Pathen in sei di jouse seisah tan. Khel a kikhel go pouvin. Keima tah kakisugim e tuni nikho in sopite ho. Iham ati jongle ka service jong kachan ding hi nalai hi, tui kamaban hinkho hi. Tuni nikho a idindoh louva ahile, Pathen lungdei banga iche lou le mihem nam khat hina dinga hin lom talou nam ihi diu ahi sopite ho. Rehab center hi galum tila hi sagi nei uva tua hi 20 val hita chu sopite ho. Mun khat a hi mi 300 pasal. 50 koina dinga 70 akoi u aket lou chu men. Aum sot pan le hung nau kei koma ni sia hi rehab a kona hung kipo jong aneh u tui talou. Atha jong hung makit. Nau don a ikidonpeh. Chuchu i future diu hi chu mem, in vah jou lou diu. Sopite ho. Pathen chuchu adeipoi. Sopite ho. Nakhup din ding u, nachate nang nakingailut hih beh jong nachate khankho ding jeh bel uvin lang. Dilsu uvin lang Pathen tao leu chun. Lunggil tah in Pathen. Ipi ham adih chu neiseipeh un tile. Pathen cha nahi a, mi pengthah nahi a ahile, Rom bung 8 chang 16na. Nalungsunga cheng lhagao toh Pathen lhagao hung lut chun, Pathen cha nahina ahin photchetsah ding. Hiche chun, adih adih lou nahin seipeh ding. Mi hetna, mi thusei nangai ahile vang chu, naboi boi jeng ding, nalunggel a Pathen cha nahile lhagao chu dongin. Hiche lhagao mama chu hichea hung vil pa hi. Sopite ho, lhepna hi, nam nangailut ahile, hiche hi, nampi kithodoh dinga chance umsun chu ahitai. Pharaoh lungsutah pan, tuni khoa hi Modi, Amit Shah lung asuhtah ahi bouve. Phat hung chin tin, Pathen lungin tovai nam pumpi uva, kisan vai tahsan teng uleh. Natahsan le hichea nahung chu proof ahi e. Ape ding ho lunggel ahin. Suh nemai le ajinga suh ding thil ahi bouve. Eiho khut a i future aume. Ngailutna a, Pathen in nam katun ding ahi ti. Kingailutna mong mong, itao khom phat teng uleh. Kingailutna lhagao in eikan khom diu ve. Mun khat a itang khom ngai e. KBC a itao le ECA te nahung nom lou diu. Pathen in neutral place eipeu ve. Koima choma hipoi. Sopite ho, welcome nahiuve kanam mite ho. Koima decision kilahsah ahiuvin. Pathen bel uvin. Chulai mun a hung uvin tao khom hitiu ve. Pathen eitun teitei diu hi. Taote. Pakai, naloupi e. Kakipah uve, neingailut nau akidang e. Pakai, mihon vang ima isimlou nam neo, Pakai, noise tah a ikoi lai uvin nangin, keia dinga in naneo pouve neitiu ve, namin kathangvah e. Pakai, Lhagao a Israel neimin sah uva, kangailut kachate, ngailut tuma neingailut u hi akidang e, kahethem thei pouve. Pakai, chihna neipeuvin. Pakai nangma vilna natohgon ho chalha loi loi hen. Naloupina neitundoh loi loi. Tuni khoa naseidoh sah thu jouse jong mangcha in phatthei boh in tia neiumpi a neidinpi jal uva neimanchah jal a kipa thusei a Jesu namin a kahung kilhan ahi. Amen. Kakipah e. Khut ha beng na beng ute, Doctor Pu. Pathen mangcha jing in tin. Khamna thei neilou dinga min jih ho, chen card 60, 70 tabang umin. Upa leng kilah thei u ahin, chule, ajih lou lai ho, imva le, Pa Gogo koma, ijih lut thei u hin tin. Ibonchan dingdoh utin, Evangelist Pu, Evangelist Thanglensei, kikhenna diu taona iman iman piu le phante. Pathen henga taona neute. Hallelujah. Hatchungnung ka Pathen u, tuni nikho loupi tah phat pha kipah um tah neipeh uva, na angsunga nachate hijat ka nampi diuva taokhom theina kadei kangai ho lhut thei a. phat te ho nei mansah jiuvin kakipah uvin namin theng kahin thangvah uve. Conduct ahin, navahchoi lasa ho ahin, adingdoh ho jouse namangcha in, adeh in nalhachapu Doctor Hegin jong nahin mangcha in ama konin tunin kanam mite ho lhagaova ngailutna neipui dan te ho thusim kichehtah in kahin jakhom thei kit uvin ama jeh in jong namin theng kahin thangvah uvin ahi. Hin mangcha jingin, hin dinpi jingin. Pakai neivil nau hi kanampiu tahsa lhagaova kakisemdoh nadiu le kakisemphat nadiu ngailutna nangman phatthei neiboh nom jeh uva neipui nau hi ti kichehtah in athah in kamu thei uvin, kaja thei uvin namin theng kahin thangvah uve. Pakai, nangman kalhagao jong mangthai louva, hiche leiset a naphatthei boh kachan uva, achaina le nangma hung sunga kadiuva nasem vangam a kalhun theina diuva nangman nachate hi neijil til uva, neikou uva, neihoilut nom u ahi ti kamu uvin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tunia hethei lou tampi um nalai jongle mi hijat Pakai, nachate hon chulai neivilna te ho konkhat a dingin, hethem lou ho a dingin thangtomna le lunghanna le musit taitomna le demsetna tampin pang jongle, hijat nachate ho dinga manlupen le nangman neingailut nau giltah hi kamuchen thei jeh uvin kakipah behseh uvin namin theng kahin thangvah uve. Pakai tunin kakimanchahna sung u mihem kahinauva nalungdei lou aum khah le neingaidam uvin lang, ikim loupina le choiatna jouse nangma kahin pe uve. Lunggil tah in kalunggel kangaichat ho kanampi diuva hihen lang, keima mimal a insunga ding hijongle nakom kahin lhut cheh uve. Nalhacha in kabonchau thakhel in, ogin in nahenga napanpina kahin thumin, lungset a eisanpeh diuvin ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung tauve. Amen. Pathen in phatthei naboh hen. Doctor Hegin in asut Deitin Tenna lekhabu jong chu GMFDI muna hi um ahin, copy thum nalah le 500 nalah thei, khat ahile 200 ding ahi. Gogo koma. Gogo koma. Amin aman man hin simin kating, ajao jao in hin kilah uva na. Chin Ngaisang.